kesan. Nyang paling kesan lôn nyang pernah lôn jaga péng leubeh dari 10 miliar péng hana lôn teupeue, péng dolar. Watèe konflik. Dalam paya Cot Trieng. Nyang péng cash. Oh, péng dolar. Péng dolar. Gamba ureueng tuha warna bibino rayeuk. Oh, ureueng tuha. Dolar Amerika. Amerika, gamba ureueng tuha meujanggot, peue péng ah. Amerika. Oh ya. Okey, okey, okey. Karena dalam paya Cot Trieng nyan, sigohlom pengepungan besar-besaran, nah sering dikeupung maksiat. Ya. Kamoe lôk lam paya yue ka aman, bak ya woe teubiet lom. Nyan. Bak tamong meunoe kok mangat, bak teubiet pahé, man droe wé, geuthap payah-payah. Kon ka meucucut inan. Jahanam hana muphom lom lampang bunoe nyan. Hana muphom, trok u darat geupeugah. Okey. Dah keunoe nyan berat. Yuk, yuk. Patah lah nyang kuih, ya? Kuih. Ha, kuih. Berarti ron bongkar pasang paham? Paham, insya Allah. Paham. Hai kai purno sabe-sabe. Ilong bak moto nan jeuet lom. Kiban? Bak moto, bak moto. Oh, inan jeuet. Thon 2001 ka jeuet lom bak moto lom. Ya, jameun kan jarang na ureueng carông bak moto kan? Ah, ya, inan, kamoe latihan kan cuma latihan fisik untuk militer mantong inan, dumpu. Okey. Terus bak moto, bak Honda. Ideologi. Ha, kan? Moto-moto pun baru Rio. Moto minibus. Moto minibus. Kembali lagi di Squad Podcast. Peugah haba penting. Hana penting. Yang penting peugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Squad Podcast. Oke, rekan-rekan, pada kesempatan kali ini tanyoe ka bersama dengan salah sidroe penggiat sosial media. Ya, ataupun pejuang Aceh. Ataupun pejuang Aceh. Ya. Mungkin ureueng-ureueng nyang na bermain di kalangan, di lingkungan sosial media ataupun di dalam circle politik mungkin hana asing lé wajah dari beliau nyoe. Oke. Ya, langsung tanyoe sambut Bang Imran Pasè. Terima kasih Bang Imran ka lheueh berhadir bak studio podcast kamoe. Ya. Peue haba Bang Imran? Haba gèt, nyang phôn that Abi Saleuem lé. Ya. Peue haba kan? Betul, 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 betul. Kalau lé penonton, ya, Saleuem hana langsung aju. Langsung aju. Peue haba kan? Ya. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah, seulaweuet saleuem keu baginda Rasulullah. Terima kasih malam nyoe sangat spesial lôn kalon teumpat jih dan Bos Sidik, Bang Sidik, dan Teungku Mail dan Boy ka undang lôn keunoe. Dan lôn seubeutôi jih bukan siapa-siapa. Cuma ka undang ya, lôn jak. Ya, merendah. Merendah untuk meroket. Kadang-kadang tu na bahasa-bahasa yang kurang berkenan, keu penonton, keu ureueng droe lakèe meu'ah. Ya. Karena lôn hana ileumèe, saputan nyoe, kosong. Cuma mungkin ureueng droe kalon-kalon bak media sosial kan, leubeh bukan, peue keu nyan, viral peue nyan? Viral. FYP, FYP. Mungkin wab nyan mungkin. Ya. Lagèe nyan, terima kasih lé ya, silapih lé kan. Sama-sama, Bang Imran. Jadi, Bang Imran kan, seubeutôi jih asai keu ureueng nyang taundang keunoe nyan ka dikira ureueng nyang berpengaruh, Bang Imran. Berpengaruh, ya. Ya, walaupun neupeugah droeneuh biasa, tapi bagi kamoe nyoe ka luar biasa. Sosok yang inspiratif, ha, kan? Pasti na pengikut. Pasti na pengikut. Nah, meunan. Pulom, Bang Imran na beberapa video yang viral awai-awai di sosial media, kan? Yang sempat lôn ikuti-ikuti cit. Oleh nyan, peue kheun, selain nyan pi tanyoe sempat ngopi-ngopi, kopi, kan? Ya. Ha, inti jih, orang yang berpengaruh lah. Ya. Ya, orang berpengaruh di kalangan medsos. Di kalangan media sosial. Ya, ya. Tapi tidak berpengaruh di darat. Tidak. Okey, Bang Imran, sigohlom jauh nyoe ta melangkah, kan? Okey. Meunyoe jeuet lôn teupeue Bang Imran di pat tinggai? Asli, asli di pat? Asli, ya? Gèt, insya Allah lôn ceritakan. Lôn asli tinggai di Nisam. Nisam. Nisam, Aceh Utara. Aceh Utara. Pat jih Gampông Binjai, Nisam. Gampông Binjai. Bak dayah Abu Tapang, Abu Hasbalah. Okey. Oh, ya. Hinan tinggai lôn. Hinan asai. Okey. Hinan lahé kan. Jadi, ka meulang-lang buana ka troh keunoe Banda Aceh. Ya. Pakon tapeugah lagèe nyan, karena lôn lheueh damé Aceh, langsung keureuja. Istilah jih, langsung treun u kota lah, nyoe bahasa jih mudah. Okey, okey, ya. Keureuja. Jadi, nibak thon 2006 akhé, bak saboh uroe lôn sakét, sakét peue kheun? Malaria. Okey. Malaria dulu. Ya. Ka damé Aceh, ka damé, sakét. Ka damé, ya. Duek lah bak pos jaga. Pos jaga gampông tu duek keunong beujakét. Ya. Lewat di saboh moto. Nyan dasar lôn droe kota lôn cerita bacut. Lewat saboh moto, moto Bang Israudin. Geuwoe bak dayah, dayah Abu Hasbalah. Ya. Bang Israudin nyoe masa nyan panglima lah. Panglima. Israudin, eh. Okey. Israudin Keuruku, ha. Ya. Tanyong, "Peue ka gaduek, eh?" "Sakét lôn, Bang." "Ureueng hana sakét lagèe." Ka dok peugah, geutreun. Ya. Geutreun dua aneuk buah, geutreun. Geumat dia, geumat lôn. "Oh ya, sakét kah?" "Malaria, Bang." Jok péng BO. Ui, jak rumoh sakét nah. Ya. Okey. Buat apa? Singoh minyak kajak teupeu uroe Senin, kajak u kanto, kanto dah. Keudeh bak PIM. bak BRR. Ka meurumpok King Lee. Telepon Syukri Paloh kheun. Oke. Wan pun man jeuet. Peugah amanah lôn, telepon jeuet lôn telepon. KTP na kah? Na bang, KTP pu? KTP biasa wah. Oh, ka beureh. Jak singoh. Sôk bajèe rapi jak aju. Inan dasar. Lôn trön. Begitu lôn troh lôn uroe keu singoh, geusambot lé Ampon Man, nyang geuyue tamong lam ruangan King Lee. Mak jaroe Imran, nyoe King mah. King Lee nyoe nan geuh Razali, lé pakai King Lee Home. Keurija nan, mantan bos bak KKA lah. Nyoe mulai uroe nyoe Imran ka aktif keurija inoe. Keurija peue lôn tanyong? Ya. Kan hana muphom keurija, hana muphom. Tiba-tiba ka keurija. Padahai jak kan nyang minta keurija bunoe. Oke, hinan dasar lôn trön kota. Oke. Jadi, bergabunglah dengan BRR. Akhir jih lôn geutarek bak Satker Agama Sosial Budaya. Geujok tugaih lé Kepala Satker, Doktor Erawadi MAg masa nyan, ureueng Banda Aceh. Tapi lé dosen di Medan lhèe pue, tapi Medan keurija kan? Ya. Yang Imran ikut lôn. Pinahlah keudéh Lhokseumawe. Bak Satker Agama. Hinan, lôn ba bak Teungku Ni, lôn ba bak ureueng nyoe mandum kan, lôn dampingi geuh nyan. Na jok jabatan bacut. Oke. Na kenang-kenangan lagèe miseue jih kuburan, peue nan, kuburan Petroneng. Nyan lôn ngawas, kan peugah keu lôn tapi, ya. Ya, ya. Ngawas. Balai pengajian nyoe jih. Satker Agama Sosial Budaya lah. Oke. Nyan kon nyan. Nyan thôn padum, Man? Nyan thôn 2006 akhé. Ban lheueh damé. Ban lheueh damé, lheueh tsunami, ya. 2007, geuwoe meutroe Malik, dua ngon Doktor Jenny. Jadi karena lôn na meusangkut dengan politik, peugah lé doktor, malah lôn kan, Ya. Imran hana peue, meunyoe na aktivitas politik, ya silakan, hana peue-peue. Kerja tetap. Oke. Ada ikut meutroe Malik siat 2007. Oke. Panyang laju kan? Ya. 2008 geuwoe almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Ya. Ka meusambong lom keunan, ya, kerja bunoe tetap. Sampai singkat cerita 2010, geuwoe lom almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Oke. Gabung lom sampai habéh umu kan? Ya. Ya, ka Mualem wakil gubernur, ka Banda. Ya. Ya. Oke, oke, oke. Luar biasa. Lagèe nyan cerita singkat. Ya. Secuil peugah, ha. Oke. Sekelumit. Ha? Sekelumit. Ya, meunyoe lôn cerita habéh sampai singoh beungoh. Karena panyang that perjalanan kan? Ya. 21 thôn damé, ya. Ya. Oke. Jadi, Berarti sebelum jih Bang Imran nyoe meuturi ngon soe, Bang Jamaluddin, soe na, Salahuddin? Nyang teuh? Nyang panglima Bang Yusraudin, mantong. Oh. Mantong. Berarti sebelum jih Bang Imran nyoe anggota gobnyan atau? Ya, anggota gobnyan. Gobnyan. Kon pasukan pengawal gobnyan, tapi karena gobnyan panglima muda, panglima daerah, masa konflik, ya na pernah meusapat dalam glé, maka jih geupeugah lagèe nyan kan, geupeugah hana sakét. Berarti Bang Imran nyoe tentera AM awai? Ya, kon AM masa kamoe, masa kamoe Oh, GAM. GAM. Oh, TNA, GAM. TNA. Oh, TNA, TNA. Oke. Ya, TNA. Oke, berarti ex mantan TNA. Ex mantan TNA. Tapi hana that lôn sampaikan, hana that lôn peugah bak medsos masalah nyoe. Ya. Karena apa? Ureueng hai patéh. Ya. Nyang patéh. Kam ya ureueng hai patéh, pai dah pikir, kan? Pane mandum patéh, bang, kan? Meunyoe kah GAM ataupun tentera GAM, TNA, kan ka terkenal di jameun. Ku peugah lôn, pane terkenal jameun kan Ismail Saputra nyang terkenal. Ya. Yang Pasè kan? Ya, Sopian Daud, Ya. Teungku Abdullah Syafi'i, Ya. Syed Adnan. Lôn pane terkenal masa nyan ilèe. Ya. Pane mungkin panglima mandum. Ya. Kena di bawah panglima. Krek balok, kiban terkenal ilèe. Betul, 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 betul. Okey. Nyang keulhèe nyan, kisah berarti thôn padum Bang Imran, watèe ron bergabung phôn jameun thôn padum, Man? Kira-kira. Nyang bergabung dengan perjuangan 99 lah full jih. 99. 98 lôn ka terlibat. Ya. 97 ka terlibat mantong ubit-ubit. Pakon lôn peugah terlibat? Ya. Lôn na rôh jak peusapat péng bak keudè kupi malam, boh dalam kotak Indomie. Jok keu ureueng, na ureueng jak bak sidang Ishak Daud u Kandang, beungoh. Lôn hai ba mantong ubit, hai pih, labi-labi jak. Ya, ya. Mantong udép ureueng nyang jak nyan, Cik Muli nan keuh. Oke. Ini sam idéh. Ya, ya, ya. Jadi peusapat péng lôn rôh, memang ka terlibat cit. Péng nyan jok keu almarhum Teungku Ishak Daud di pengadilan. Ya. Tujoh. Nyan lôn na lôn jak merantau sat, merantau luwa kecamatan lah. 98, geuwoe peuté ureueng nyoe di Malaya, peuté Bang Rajab, peuté Silah kan. Wow. Jadi, watèe geuwoe ureueng nyoe 98, lôn ka geutanyong-tanyong bak almarhum abang lôn. Oke. Keunan adik ureueng saboh lagam. Nah, ho cak. Ka jak keudéh jak keureuja. Pajan woe. Begitu lôn wak geudrop ju. Lôn hana, awai lôn hana galak lôn. Kah hana galak, bèk tentera, bèk gabung keunan, Oke. bantu mantong. Bantu mantong. Ban lôn teupeu-teupeu kai pasonan. Oke. Kai pasonan. Mugreb kai pasonan. Kan? 9, ya, 9 lah pasonan kan. Oke. Kali jak-jak bak penerangan. Pasonan diundang bak saboh teumpat. Lalu udok keunan na ureueng 200 droe teungoh periksa-periksa kan. Misalnya ureueng nyan, ureueng tuha-tuha nyan periksa. Droe pat gampông, nah, seupôt aneuk, deungon tuléh-tuléh nan ka. Droe keu pat gampông, seupôt aneuk, periksa mandum. Droe balong, hana geutanyong sagai, geutanyong nan sagai, hana geutanyong pat gampông, hai salah sidroe ureueng tuha nyan, istilah jih keuluwarga lôn mungken. Oke. Ka geukheun, ubit that goe badan. Ilôn pijot, ilôn lagèe nyoe awai, lagèe nyoe. Tu'en lom, pijot. Pijot. Umu padum kah? Hana tuduek umu. 18 thon. Oh, ka jeuet teuntara, bèk peuleueh lé nyoe, ka jeuet 18 thon ka jeuet. Ka balek. Ka 18 thon man pijot. Oke. Nyang keu malam nyan geutuléh ju nan. Hana woe lé ju. Na siat ka bagi bajèe. Bajèe latihan. Oke. Sidroe ka susah kan. Ya. Ingat ku, alah, puyoe kon sidroe. Ipat pih ramé. Ramé. Ya. Na hana lewat, na sekitar 12 droe sang. Hana peue masalah. Tapi sihat lôn. Sabab tanyong inan nyang bèk na peunyakit brat. Ya. Nyang bèk bekas operasi, bekas patah jaroe. Yue maku han bi meusulet-meusulet. Ya. Periksa memang tu bajèe periksa. Oke. Nyang man. Na sesuatu mesti jih menyangkut dengan keluarga, hana teupeue. Oke. Ya, problem. Tapi lagèe ma nyang hana lewat nyan geuanggap roh, cuma han bi latihan. Oke. Han bi roh latihan. Nyan pinah aju malam, pih moto iba laén. Iba bak saboh teumpat. 3 buleuen baru meureumpok uyah. Baru woe. 3 buleuen baru jeuet woe. 3 buleuen. Bèk lé, berarti droeneuh kan bunoe sikureueng-sikureueng. Sikureueng-sikureueng. Keujadian referendum nyang geupeutreun ureueng lé Bang Nazar keunoe Banda, Bang Nazar Sira dan rakan-rakan, 2 juta tu. Ya. Bak kamoe nyan ban lheueh latihan. Thon padum nyan? Sikureueng-sikureueng. Sikureueng-sikureueng kan, mata krisis ekonomi kan? Sikureueng-sikureueng, ya lah. Watèe duek ramé ureueng Banda kan. Ya. Nyan ban lheueh latihan. Ban lheueh latihan. Hanjeuet jak bak kamoe. Na cuba-cuba jak nyoe kon DPO masa nyan, han muda biasa. Jak, oke, hanjeuet. Oke. Han bi tapi hitam. Bèk na nyang jak. Awak droe hanjeuet na nyang jak. Sabab kali latih bunoe. Sabab kana gohlom bi. Mesti na apa kun? Na latihan tambahan peue keu nyan. Acehnese education lah. Ideologi Aceh Merdeka. Tumuléh-tumuléh lagèe nyoe. Oke. Hana lé lapangan. Oke. Nyang meunan kisah. Oke. Oke, pernah ideologi kon lé latihan. Oke. Oke. Tapi droeneuh sempat menjalani latihan fisik cit, betul kan? Nyang 3 buleuen bunoe kan? 3 buleuen. 3 buleuen nyan. Lôn dua kali latihan. Dua kali. Sikali teuk thon 2001. Bak nyang inan lah meureumpok Mualem. Oke. Oh, ya, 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 ya. Berarti awal meuturi Mualem. Itu tanyong nyan bunoe. Lôn turi Mualem ka sikureueng-sikureueng, sikureueng-sikureueng. Ka na kan? Karena Mualem kan geuwoe u Aceh umu 37 masa nyan, muda that. Oke. Nyan, ka lôn turi Mualem, mah hana turi lôn. Ya. Hana turi tanyoe mah kan? Ka beutôi. Dudoe meureumpok. Thon 2000, oke, 2001 lah bèk na salah. Lôn tamong bak Komando Piranha. Almarhum Abu Len, meninggai ya. Troh keunan lôn pike hana lé latihan sabab kali yub, kali sagoe. Oke. Rupa jih troh keunan latihan lom. Nyan panyang kisah. Lôn na sempat keuneuk melarikan diri. Iteumeung lom. Hék that. Han sanggup. Han sanggup. Iteumeung lom. Iteumeung dibri hukuman nyang jih, tapi tetap insya Allah leupah sithon singoh. Oke. Saya Komando Mualem. Na lôn peugah tulisan saboh. Air mata Mualem dan foto kenangan. Klik bak Google laju. Nyang kisah nyata, lôn angkat keu tulisan di saat Mualem geuhadiri acara ka jeuet keu wakil gubernur, acara Hari Anti Narkoba Sedunia. Oke. Lôn peugah tulisan nyan. Oke. Lôn cok dari kisah nyata kan. Lôn ceritakan bak sidroe nyang edit dari Banda Aceh, mantong udép bibi. Ka edit sigoe tulisan lôn beulagak. Ya. Untuk Mualem. Lôn angkat dari kisah nyata. Lagèe nyan Teungku Mail Silapeh. Oke, oke. Bèk lé, sebelum jih droeneuh peue memang ka na niat untuk menjadi anggota atau memang nyan datang secara mendadak, maksudnya kebetulan? Kebetulan, hana niet lé lôn. Sama dengan lôn kerja. Oke, dengan kerja. Dengan kerja. Tahu, hana niet lôn. Anak abang lôn nyang memang anggota. Oh, oke. Pah kita nyang nyan adik kita nyang empat nyang merantau. Han, di ureueng nyang lolos thon 90-an nyoe. Ya. Mantong SD lôn rejeh geujak, sikureueng lhèe geujak. Karena lôn ka SD. Oke. Geuteupeue lôn adik abang almarhum, abang lôn ka meuninggai. Sidroe keunan adik saboh tu agam hôi ka, bina ka rayeuk. Ya, seutôt, kon seutôt. Pas bulan lôn woe, han bi gisa kan? Woe gampông. Ka keuh, meunyoe bahasa lôn peugah, geudrop laju. Oke. Geudrop gak puroh keunan. Oke. Awak hana roh lôn. Tapi ureueng chik ureueng menyetujui. Ureueng chik, bak lôn hi sang kureueng setuju cit, sabab na geutam lom geuhôi. Dudoe lé kiban jak peugah lé abang lôn kah. Dudoe geuhôi, geupeuingat. Meuninggai ayah lôn kah. Geupeuingat. Nyan ka kajak keunan, nyan beubiet-biet. Ha, geukheun. Beubiet-biet. Ka keuh kajak aju kiban tapeugah teuma geukheun. Ya. Ha, tang bak kuhi kureueng setuju. Bèk lôn, bèk mandum keunan. Ya. Ya. Ha, sampai ka nyang dudoe kajak cok ayah lôn. Ipeubarih bak rumoh sikula lé awak Kodim. Kon ayah lôn mantong mandum. Pokoknya hana ipo, hana ipo. Hana ipo. Ipeubarih lé pidato, ijok breueh, ijok péng. Oke. Ladôm na ayah si Son almarhum. Ka meuninggai pi Bang Dafa. Alah, peue nan geuh Bang Dafa. Dafa peurumoh geuh. Nan gobnyan, weh, si Son Nasir. Ya. Nasir hana lé, yah jih lah pokok jih. Oke, ya, ya. Baru assalamualaikum Dandim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bum pansan geuh. Ubah laju teumpat. Yo. Yo. Yo dah. Yo dah. Oh. Tapi bahaya dilèe. Ya. Ipu baréh meunan. Yudang baréh. Hana ipoh, masalah-salah. Ya. Padahai ipu baréh nyan ijok breueh, sapo sak sapo, ijok péng, ijok senek, kueh nyan ijok pukon, peue nyan, sembako. Sembako. Sembako lah. Cok até lah. Han, na PR. Oh, na PR. Nyoe teuk lewat bapak-bapak, ini, tolonglah ya. Hubung, cari dia, bujuk dia. Kita. Ya, ya, kita aneuk masing-masing. Berarti balik. Okey. Dia harau begitu kok kan kena ke rumoh. Dia hana DPO. Pak kejut lé Dandim. Keupeue ka teutap kah? Kah. Jadi, ilong kon DPO masa nyan maka jih. Hana terkenal nyoe jih, hana sapeue-sapeue pih. Ya. Cuma roh. Jadi, long até parah nyang brat. Yang paling brat lah selama kita ingat bergabung keunan. Até pengaruh Aceh Tring. Ya, okey. Nyan brat lah, ya. Berat dalam hal apa? Berat dalam tahadapi. Pokok jih, jameun bak ujong ôk nyang bahasa Aceh tapeugah. Pu tawoe, pu bebas, pu keudeh lam kubu. Ya. Hana sitah le, ya, pakai betis. Berarti nyang kiban nyan memang ikop ramé that-that ju. Lé. 10.000 droe ikop. 10.000? Tentara. Ureueng droe na? Hai bak koran lôn kubaca, ya. Rumah banyak kan? Oh, ureueng droe ramé kira-kira. Nyang blah nyoe 75 droe, blah awak Puyaya lom blah tadi. Ramé. Payah jadi nyang keuluwa dah. Iya, iya, iya. Iya. Thon 2000, awai 2002. Karena lagèe nyang Teungku Mail, bèk hana meuho cerita. Ya. Setelah lôn bergabung bak Piranha, ya, ka meurumpok masa nyan hana lé almarhum Bang Mat Kandang. Meninggal ya. Okey. Bak Abu Len, panglima, mantan panglima wilayah. Nyan tanggung jawab. Okey. Komando Piranha nyoe na kheueh saboh komando wilayah. Masa nyan pimpinan Mualem. Mualem, okey, panglima wilayah Pasè. Okey. Ya. Kan panglima tertinggi masa nyan. Panglima wilayah Pasè. Jadi, Mualem lah meutanggung jaweueb komando nyan. Trok lheueh bergabung inan lôn sithon singoh, lôn treun u yup lom, istilah jih treun bak sagoe lah ataupun treun bak kompi. Nah, pasukan sekitar 12 droe. Nah, woe u daerah u sagoe masing-masing. Perkuat barisan yup. Meunyoe di bak Piranha jih, le that, le that nyan ideh. Le that atasan. Okey. Bak igoe deungon budi. Okey, okey. Miseu contoh, droe na atasan kan? Nyoe miseu kan. Kan? Miseu, nyoe bèk kusebut na ureueng, na ureueng nyang Banda Aceh sabab. Oi. Akak, 5 minèt. Meuhana sambot ka igoe deungon. Oh, ya. 5 minèt beugleh. Ya. 5 minèt beugleh. Ya. Okey. Kamoe ka biasa. Jadi, bak igoe kamoe pat peuduek kan? Pèk-pèk soden kamoe pat peuduek, minyeuk kilang kamoe pat peuduek, minyeuk bensin kamoe pat peuduek, sekat igoe kamoe pat peuduek. Leueng ju nyan, leueng plastik koran ju. Di mesin beugleh. Prak pruek, prak pruek, hai sikali peurunoe. Lap, deh. Bang, ka bereh. Oh, peuduek deh. Nyan baru bereh. Nyan ka meuteumé jak lam prang, ya. Okey. Tueng até nak iba lam prang. Ya, okey, okey. Memang lôn alami raya. Hai, nama cih lôn, rakan-rakan laén kan. Nyang saja Mualem na mulai nyan. Berarti ron bongkar pasang paham? Paham, insya Allah. Paham. Hai, ka peurunoe sabe-sabe. Ilôn ba moto nan jeuet lôn. Kiban? Ba moto, ba moto. Oh, inan jih. Thon 2001 ka jeuet lôn ba moto lôn. Ya, jameun kan jareueng na ureueng carông ba moto kan? Ya, inan. Kamoe latihan kan cuma latihan fisik untuk militer mantong inan, dumpu. Okey. Trok bak ba moto, ba Honda, ideologi. Kan? Moto-moto pun baru Rio. Moto Pane Rio. Minibus. Moto minibus. Oh, minibus. Meunyoe bak tanyoe moto nyan ni, van, moto van lah. Dari, kon, dari Lhokseumawe Pantau Labu itu mari. Okey. BA, BA. Lagèe BA. Okey. Jumbo. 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 Ya, kan. Okey. Jumbo. Cara meurunoe jih lagèe nyoe, Bang Mail, Bang Mail. Kon ka taék. Ka taék, ka ék, ka taék bakong. Duek meurere ju meunan. Nyang ka lheueh ba treun wong teumpat. Ka paléh. Hana lé nyan. Itu kali puta padit ko. Keudeh rot supet, treun laju, yak woe ju keudeh. Gantoe supet laén lom. Geser lom nyang naik likot nyan. Antri. Okey. Ka puta, ka. Kali peurunoe na pelatih, na awak peurunoe dalam. Ya. Kali ka treun. Woe ju keudeh. Nyang ka kali woe ju, siuroe sigoe puta sagai. Oh, khusus? Khusus. Okey. Peurunoe moto. Nyan penyamaran je keu supet Jumbo. Okey. Ha, memang peurunoe moto. Memang peurunoe. Oh, kon kai latih untuk intel kan? Kon. Tapi tanyoe na intel sih kan, awai kan? Nah. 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 Intel hanya dah bahas inoe. Oh, ya, ya. Bocor ni, bocor ni. Kon bocor laén. Karena nyoe kon ka damé. Ya. Ya. Karena intel je dah bahas. Le, na, karena meunoe dah peugah aju. Konflik nyoe, nyang korban bukan cuma keluarga GAM ataupun bukan cuma geutanyoe Aceh. Awaknyan blah radeh korban cit. Ya. Ya. Jadi, ta pukon, ta peugah, ta angkat untuk ta bincang-bincang meunoe kon tujuan tu pula, memang kan. Untuk nyoe ta berbagi pengalaman, berbagi kisah, ha, berbagi kisah. Betul ka, salah paham penonton. Oh, kon, nyoe kamoe yak cerita lom keunoe. Ya. Nyoe mengenang kisah dulu. Okey. Jadi kan tanyong ilôn lôn jaweueb. Betul. Ya, lagèe bukan nyan. Membangkit luka lama enggak. Jadi lheueh padit-padit thon inan kan ka treun. Ya. Selagi ka treun, ka treun dalam pasukan lah. Ya. Pasukan. Kon lé bak komando wilayah. Nyang keu lagèe sampai terkepung dalam Rawa Catring. Oke. Tapi damé kira ya. Tapi damé, ya. Ya. Mai thèe meuh terkepung Rawa Catring kan. Rawa Catring. Sidroe keunong, dua droe. Sidroe ureueng sipil, baroesa na lôn woe lôn jak. Karek pih aneuk nyan. Jih mu lam kandong mana, 6 buleuen mengandung. Nan almarhum nyang timbak nyan Bang Din. Masyarakat biasa. Sebarang tuboh, pikir Intelgam mungkin, ya, marah lah. Ya. Ka keuh, nyang sidroe teuk memang anggota Siabram, anggota pasukan Siwah. Keunong bak rueng. Si Nuriman, umur 21 tahun. Muda-muda that, muda. Muda that, 21 tahun. Ya, ya. Senjata itu memang tiok darat. Keunong bak Lengo Krueng. Oke. Meunyoe Bang Din bak sembahyang suboh, bak sembahyang suboh. Aneuk geuboh nan Din cit. Sama ginan droe. Sama ginan droe, geuboh lima, mungkin kenang-kenangan. Kenang-kenangan, ya. Lalu jak baroesa ka bak pesantren nyoe. Jak kan, bak bantuan kan. Hai dengan wab geutanyoe keureubeuen yah jih. Ya, ya, hana bersalah. Betul, ya? Betul, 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 betul. Nah, kan. Jadi, meunyoe terkepung ni ramé, termasuk na awak Aceh Timu, peuet droe. Nan Sandi salah sidroe marinir nan. Maknanya bak TikTok na sapa lôn sigoe. Lôn Bang Imran, lôn ka sering. Até-até nyang legok ka sering peugah-peugah. Bak TikTok. Cuma bak TikTok nyoe, tengok hana fokus, hana leupah tapeugah lagèe-lagèe nyoe. Karena ureueng laén-laén tamong. Ya. Kalau lôn cerita bak droe, misalnya lôn cerita bak si Boy. Troh Bang Sidik. Tanyong dah tanyong. Ilôn kan jih bacut kan. Habéh baterai tanyong. Rasot keu tanyong. Jangankan droe, kamoe kadang-kadang tensi cit. Tensi. Bang, nyoe nan turi. Ka lheueh tayue lôn turi. Ya. 5 minit ka tamong ureueng laén lom. Ya. Tanyong lom dah lom. Kadang-kadang ureueng serius kan. Ya. Pulok tanyong. Ya. Lagèe nyan. Betul, betul, betul. Oke. Menarik, menarik, menarik cerita. Sebetulnya kan adalah hal-hal yang lagèe nyoe kan ada depe sebelum jih kan. Kiban aktivitas contoh lagèe masa lalu, eh? Masa lalu, lagèe meurunoe jumbo bunoe. Ternyata kan banyak peurunoe moto. Peurunoe moto kan. Ternyata kan banyak hal-hal yang, apa kan, yang funny dalam yang kan. Ya, yang maksud jih hana that bagi ureueng nyoe mungkin serius. Serius. Bagi tanyoe sang nyoe agak lucu. Agak lucu. Karena lagèe nyoe, lôn ulang lom kisah nyan. Nyan gak menarik nyan kisah nyan kepada. Ya. Ikamoe meunyoe bak Komando Piranha yang baru-baru, yang baru-baru sekitar, ya, bacut kureueng 100 atau lebih, atau lebih 100 lah. Kureueng daripada 100 anggota. Oke. Sekitar 60 watèe yang baru-baru, yang wajib latihan, yang senior hana tuah lé. Ya. Kamoe lheueh seumayang suboh hana éh lé nyan. Oke. Lheueh seumayang suboh langsung plueng dari tempat kamoe, peugah di tempat, Jalan KKA. Jalan KKA. Watèe keudeh, bak 26. Keudeh plueng. Lheueh seumayang suboh plueng, poh 11 baru troh woe. Kon plueng mantong, teuk lheueh plueng na latihan, na lapangan. Ya. Komando nyan. Jadi dalam sesi latihan nyan, angkeu bunoe meurunoe moto nyang itamong. Oke. Jadi peurunoe skill mandum, mandum ngat takuasai. Karena tanyoe kan beda dengan negara tu, ya, kan. Moto, Honda, kemudian senjata. Bongkar pasang mandum. Bongkar pasang. Oke. Bahkan na lôn kalon video Bang Imran kan, moto geureubak, ipuplueng kok tiga, yue grup dek tentera. Ya, dalam latihan. Oh, dalam latihan. Siap siaga action grup. Grup cit, oh, memang grup, kan? Mandum. Grup. Supir-supir grup. Nyang grup supir main kat moto jalan jurang. Nyan tahap awal, awal. Oh, nyan tahap. Tahap. Berarti makin keudeh ukeue, makin brat lom latihan. Ukeue hana brat lé, cuma latihan fisik mantong. Plueng-plueng paling kan. Ya. Plueng meunyoe rolling dah sabe-sabe. Rolling, ba ureueng macam. Tapi menurut droen latihan yang paling berat peue? Jikat borgol jaroe meurayap. Ngon bacé nyang bahasa Aceh kheun. Ikat u likot. Ikat u likot. Likot. Kemudian merayap di 100 meter. Di maksud tanoh jih nyang lumpur ataupun tanoh lapangan, lapangan. Lapangan. Berbatu naleueng. Ngon bahu lapangan. Lapangan. Tengok bahu. Ya. Nyang paling 100 meter. Hai lapangan bola. Lapangan bola, 100 meter. 100 meter. 110, 110. 110. Meunyoe grup moto, meunyoe hana gak tagrup, yue lét ék grup lain. Hana gak rhot. Jika grup lagak. Okey. Ya. Nyoe kan mesti lam moto, mesti moto kul mesti dah peugah kan. Okey. Ataupun moto dam. Siblah-blah kan 10 droe lah ureueng. Okey. 10, 10. Pelatih dang bak teungoh. Ya, binoe mat. Siap kan? Siaga. Ha, kan? Nyang siaga harus siap-siap juga grup. Okey. Hana action baru dah grup. Dua-dua droe, dua-dua droe. Awak yub na jaga deh. Okey. Saya hana gak rhot. Oi, lét. Lét mantong. Grup beutôi. Dia harus rhot ngon ujoe aki supaya bèk kabur mata. Okey. Bèk bantuk ulèe ngon nyan, ngon ujoe aki. Siap siaga action. Grup. Begitu tagrup, moto ka lewat ukeue. Rhot lagi dah hana peue-peue. Okey. Grup rolling u samping. Paman droe. Meunyoe gak rhot, yak dong barisan ni ka selesai. Lagèe nyan. Iplueng moto nyang padum na kira-kira? Ya, teuh bambat hana teuga. 80? Hana. Hana troh. Hana, 60 paling kan. 60 atau 40. Dudoe na nyang teuga-teuga. Lôn na nyang meuninggai sidroe saboh latihan. Oh, terot. Keunong ulèe. Ada tiku, mana? Le resiko tanyoe dalam nyan kan. Ya. Cuma meunoe awai lôn watèe taingat keu awai lôn kon hana, ibarat bukan cita-cita, dah hana galak han kutem ya. Tapi lheueh nyan 3 buleuen, Teungku Mail kan? Galak. Galak. Okey, ya. Watèe beungoh kan? Bubena deuh awak nyan. Maksudnya? Awak nyan deuh watèe beungoh, watèe beungoh poh 10 nyan, poh 9, poh 10, bubena deuh. Deuh kiban? Deuh awak nyan, deuh bak mata tanyoe. Kan? Teuka malam baru rayeuk-rayeuk deuh. Pakon meunan na? Ai, meunan na doh kiban cara kiban kan? Seupôt baru ka rayeuk-rayeuk. Meunyoe beungoh nyan poh 11 nyan, bubena deuh. Ureueng? Buet-buet deuh ureueng. Nyan buleuen-buleuen keudua. Istilah jih keberanian nyang teubiet. Hana lé ka kosong. Oh, okey. Ka bubena deuh bak mata. Hana lé keu maop. Okey. Na maop ipat. Takab. Okey, ka mohon, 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 mohon. Keberanian. Ya, ya. Jadi contoh jih meunoe, tiba bubena deuh droe mata boh. Jadi kecil, kecil kali. Okey, mohon, mohon. Jadi, confirm pun ada nyoe kan pengalaman. Ya. Watèe ka malam baru kan. Malam kan ka laén, malam duek-duek sagai kan. Paling-paling nyang malam, teuh awai latihan gerilya lé. Nyan sakét hati tu, teuingat latihan gerilya nyan. Degé tu, brem-brem tu. Latihan gerilya nyan lagèe nyoe Bang Sidik. Tengok ka teungeut poh 11 ka jeuet éh mandum. Ya. Ka lheueh beuet, ka lheueh meurunoe-meurunoe, ka paih bajèe-bajèe, ka singoh beungoh ka jeuet éh. Éh mandum. Jadi, gohlom baru teusiot. Meunyoe basa kamoe kan teungoh ceumeucét, teungoh teuingat. Ék merdeka Aceh nyoe, ék maté, ék seulamat ku kan. Ha, kan? Nyoe meusagai kah, tak kah boh cewek gohlom na meuseujid. Baru lom kan. Jadi meunan lah kira-kira. Jadi baru teusiot ka. Jadi bugoe. Ka jamak ai surak. Saho. Okey, okey. Geurubak-geurubuk plueng ju. Dalam watèe sijeuem, tanyoe dah beurangkat keudeh. Latihan gerilya nyan. Peusaho ju, keuleumbu mandum, beurangkat. Teungoh jak-jak ka, hinoe taéh. Éh lom. Pasang keuleumbu, pasang nubai ka éh lom. Na sijeuem ipugoe lom, jak lom. Taeu singoh beungoh bak-bak sot. Okey. Ha, sakét até dah teumeu éh. Nyan malam uroe? Malam. Malam. Okey. Nyan bergerilya. Bergerilya. Buleuen, lam lauteue na. Buleuen keulhèe. Ka rab-rab abéh latihan. Ikheun latihan gerilya nyan. Okey. Ha, nyan pelatih jih khusus. Ya. Ha, ya. Dah bak-bak sot? Agak ureueng tuha bacut, nyan muda ka roh dapok. Na pernah jikak pelatih po. Nyan di bak kamera, di asisten pelatih, kan pelatih. Asisten pelatih. Yang lebih ya, nyan asisten pelatih ureueng biasa, yang lebih cara dari tanyoe kan. Okey. Okey. Ha, lôn ureueng paloh dua droe asisten pelatih. Hana dendam lôn, tetap biasa kan? Okey, kan? Okey. Biasalah dalam perjuangan. Padahai dah pikir geutanyoe cit na, gerilya kan penting that na, watèe ilét iban kondisi lauteue na. Ya, ini nyan keuneuk didik disiplin dan cara bergerilya. Okey. Bèk tajak lam prang kan? Ya. Tengah malam piep rukok su bibir raya kan? Betul. Nyan panyang nyata cerita. Ya. Nyang dari latihan kan? Nyang ke sampai damai Aceh. Alhamdulillah kan? Ha. Ya. Terus panyang umu lah. Panyang umu. Lôn abang nali. Abang lôn, abang kandong. Abang sepupu bak ulèe timbak. Iwoe khauri blang, kon GAM. Oh. Nah, kanok di bak tangen. Okey, ajuk bu keu GAM. Ya. Okey. Timbak lé lé tu. Ha, abang ipar lôn lhèe droe. Ha, dua droe kasus nyoe si GAM, eh? Ku Fahrul Raji almarhum, Bang Halim, abang ipar, abang awak inong lôn. Kai lôn meurumpok keluarga lôn meukawen, keluarga nyoe lôn. Keluarga Abi kan? Abi nyang galak keu lôn kon awak inong keu beutôi jih. Awak inong hana galak keu lôn. Degé. Bang Imran, sorry, agak keunoe cut, Bang Imran. Okey, okey. Abi nyang galak keu lôn. Hai geutanyoe kan? Ya. Jadi singkat cerita, bak saboh uroe lôn, lôn tron u lapangan, lôn eu balè, karena lôn keureuja bunoe bak Satker Agama Sosial Budaya. Pak nyang na balè pengajian nyang rila di Kabupaten Aceh Utara, Lhokseumawe sampai troh u Teumieng lôn ya. Bulan Aceh Utara kan ka lôn jak, balè Abi brat rila dan masa apa kun gempa. Jadi lôn yue peugah proposal, yue peugah lé Abi. Teubiet anggaran sekitar 90 juta lé, dua boh balè, bèk na salah lôn. Dua kali penarikan. Okey. Lôn survei lapangan kan? Lôn peugah nyoe ka jeuet Abi tarék tahap kedua. Jadi, tarék terakhir nyang tahap kedua, geuundang rumoh, geubi bu cok uroe. Hai ureueng kantô geubi bu cok uroe. Sie manok-manok lah, ya. Ya. Ha, lôn ka geuturi mang hai saboh kecamatan. Okey. Jadi, geutanyong, nyoe ka aman Aceh kan? Tameulakèe bèk lé karu-karu, hai ureueng tuha kan? Okey. Ureueng malém. Ya, Abi ka beutôi ka aman. Nyoe awak gata kiban hana peue-peue lé? Hana peue lé, Abi, karena perjanjian. Ayat jok nda han. Ha, ilôn bak kubu nyoe pih hana lôn jak lôn kheun. Hai kubu aneuk kan? Ya. Tanyong, gata ka na ngon? Ah, tanyong bak lôn. Kiban Abi? Ka na ngon maksud jih. Ka na ngon. Oh, keluarga. Hana muphom lé lôn. Ka lheueh gohlom Abi. Nyo, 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 gohlom. Nyo ka jeuet mita ju pulom, Aceh ka aman. Meunan sagai singkat. Ya. Jadi nyang beuet bu cok uroe aneuk Abi. Okey. Okey. beuet bujok droe. Nyan kan gét that meurumpok kan. Jadi ka geupeukab yue ureueng tuha ngon ureueng tuha. Ya. Ka geupeutajam kan. Jadi. Teucetak podcast. Nah, kai beurangkat awak inong lôn u Aceh Timu bak abang. Hai Tim. Tim. Oke. Baru gohlom nikah tadi. Ya, ya, ya. Baru perkenalan. Ma ureueng malem kah? Lagi poh, lagi duek, lagi bang duduk ka terus gohlom kan. Ha. Ditanyong kan. Ijak rumoh. Aku nikah aju rumah rumah tu. Oke. Bak ka, kali meukawen. Ka na aneuk dua boh lom. Baru bagi 10. Baru bagi 10. Oke. Oke. Ya, lagi, ya. Nyoe ka jauh that, nyoe taberjalan. Ka jauh, ha? Kan? Ka jauh that. Jadi, nyang neubahas pun sebenarnya. Nyang neubahas, nyoe, sebutir jih, nyan termasuk dalam pembahasan cit. Jangan ini cerita bunoe. Nyan ditamong lam, nyan kisah kasih, ya. Kisah kasih, kisah kasih di masa lampau. Kisah, Kan durasi watèe ureueng droe nanti kalau cerita masalah tu. Karena semakin, kamu mau 2 jam biji. Semakin asik, semakin nyan kan, makin treb. Oke, kemudian kan bunoe hana sempat tatanyong lom asal nama Pasé. Ya, jadi kan unik nyoe, nama Bang Imran Pasé nyoe unik. Pakon iboh nan Bang Imran Pasé? Kiban cerita jih? Kiban cerita jih? Oh, nyan lam konflik hana lom na. Oh, gohlom. Gohlom, hana. Dudoe berarti ya? Dudoe. Oke. Oke. Imran Pasé nyoe nyang phon that, tanyoe lôn tinggai Pasé. Ya. Aceh Utara nyoe Pasé. Ya, ya. Samudra Pasai. Samudra Pasai. Singkatan jih, nyang kamoe dari perjuangan Pasé biasa kheun. Kamoe Pasé meunan lah. Ya. Jadi lôn kan sering inoe Banda, teuka geuwoe almarhum Wali. Ya. Oke. Ya. Inoe na Imran ngon padit droe, termasuk wak Takengon, wak Meulaboh. Oke. Ya. Inan keunan tacok-cok bu cok uroe miseue kan. Oke. Cok bu cok lam teumèn. Oh, ya. Ah, nyoe keu Imran sot-sot nyoe kan. Haji, boh nan Pasé. Lôn cok nan nyoe lôn buat Facebook. Ah, lôn buat Facebook Imran Pasé. Oh. Ka keuh memang, apa kun, memang jeuet taboh, nan lagèe teungku kuliah Pasé kan. Ya. Jeuet, jeuet. Karena nyan kan nama wilayah. Sehingga ka terkenal nan nyan han bi gantô lé. Lôn pakai Imran Pasé. Meunyo lam konflik hana, bèk salah-salah han tu. Karena lôn lam konflik kan komandan, aneuk buah. Oke. Berarti hana nama sandi ureueng jameun? Nah. Oh, nah. Nah. So nama sandi. Dah, dah, ya. Kan peugah je pun malèe, mah. Bak Bleh, dah duduk ngon Bleh. Bak ya. Ableh? Ableh, Ableh Kandang, paling mahal Lhokseumawe. Oh, kan ada. Imran aja dia bak piran pun nan sandi jih. Oke. Kan hanya peugah dah, man. Meunyo hana nan sandi, han jeuet bak radio, bak hati. Oke. Karena ada komunikasi dia keunong piket, payah ngon nan sandi. Ya. Miseue keu Mualem. Pun nan sandi Mualem dia konflik. Hana teupeu. Ya, Syekh. Syekh. Abang Bilung Pak Syekh. Oke. Oke. Syekh hana teupeu, ah. Ya. Ya, Supian Daud adun. Adun. Nan sandi. Mai ron peue lé, neupeugah je. Nyoe penonton preh-preh nyoe. Nyoe cukup meledak video nyoe. Nama sandi, ya. Nyoe meledak, oh, penonton. Peue lagi dah. Enteuk tayang mantong bak ureueng nyan. Alah, neusah si boy dah. Boy, boy, sah, sah, boy, sah, boy, sah, boy. Ka sah lé. Ka hana penting. Hana göt, hana göt, hana göt. Hana göt. Hana paih aju. Hai, memang hana menyolok, tapi hana paih. Dah hana terkenal nan sandi. Nan sandi untuk bak até mantong. Iya. Oke. Karena ada komunikasi dari piket, tempat piket, ngon keudéh u kem, kan payah nan sandi. Betul. Ka mungken kan lagèe tapeugah abang HP. Ya. Halo, halo Imran, ka beuet sigoe, ka mungken. Ka mungken. Ya, ya. Trap dah tegon kan? Dibaca lawan, ah. Jadi, komando tamong sigoe, kan? Oke. So, nyoe. Lôn nyoe, nyoe, nyoe. Ka tapeugah macam kan? Oke. Nyan ka Melayu keunan. Oke. Ceh. Baik lé. Peue kheun? Pemberian nama sandi nyan kiban? Peue keuh berupa bentuk wajah, berupa sifat? Berupa karakter. Berupa karakter ureueng. Oke. Lôn gara-gara karakter iboh nyan nan sandi. Iya. Oke. Sering sôk bajèe loreng lôn lam kem, bajèe loreng. Oke. Mak malah hana buku. Pasti rimueng, oh. Kan. Kan. Kuring, kuring. Kuring. Kan, kan, kan. Hana. Kan, oke, lanjut ju. Baik, nan sandi. Hana göt, ha? Dan hana peureulèe pih nan sandi. Kadang mé Aceh pun nan sandi. Hai, gampông lôn troh nyang na iboh putéh, iboh na. Oh, ya, iboh keurôi. Kan i kata sandi cit, boh putéh iboh na. Lagèe cagèk. Si abu. Cagèk sandi, kan? Ha, boh putéh abu. Sandi untuk dapat haba bak hati. Ya. Nyan, untuk semua anggota peue panglima-panglima tu? Mandum. Mandum na. Karena kode nyan. Oh, nan sandi nyang meunyo tapeugah haba bak até kan disadap lé musoh. Ya. Nyang tapeugah nan droe diteupeu. Diteupeu. Nyoe lôn Imran. Ah, ka bocor. Nama sandi. Makanya lôn nama samaran. Nama samaran. Lôn peugah keu awak saja Mualem kan? Yang nan turi, yang jinoe yang pam tu, yang dari Satgas, dari KPA lah yang jaga Mualem. Ya. Lagèe cagèe. Cagèe. Nah, nan Zanuar. Labu, nah, labu. Labu. Nyang nan droe kan Fadli. Ha, lagèe Badi Gondrong, Dek Cut, keunan Panyang Ôk. Oke. Lagèe Bang Ableh, nan droe kan Mukhtar Hanafiah. Bang Ableh. Ableh. Ya. Ha, nah. Untuk sandi peugah haba bak até. Oke. Tapi lagèe cagèe-cagèe nyoe ramé kan? Lagèe Bang Azhari Cagé Matang, almarhum kan, Bang Azhari Cagé. Ya, ya, ya. Sandi nyoe untuk nak bèk ituri nan seubeuna jih. Nan asli, ya. Nan samaran. Nan samaran. Nan samaran, ya. Lagèe Sofian Daud, Adun nyoe bak até. Ya. Ureueng nyan kan na até bak keuieng sapo-sapo kan. Betul. Até untuk peugah haba. Lagèe nyan jih. Menyesuaikan dengan karakter. Okey. Menyesuai. Nah, nyang meuseujih, nyang sapa-sapa ngon lôn meuseujih, gai cuco. Nah, kan. Enteuk watèe podcast selanjutnya kupeugah nan sandi. Ya, dengan bayang-bayang nyoe. Karakter gak nyampu. Karakter gak nyampu, laén nak pakai bajèe loreng. Galak pakai bajèe loreng. Cin tebak baru nyang nonton, boh. Kira-kira apa? Cin tebak, cin tebak nama sandi Bang Imran Pasè. Karena geupeugah gobnyan nan sandi nyoe berdasarkan karakter. Karakter. Yang kedua, gobnyan galak geupakai bajèe loreng. Bajèe loreng. Berarti clue Rimo. Tapi na nyang bawaan nan sandi. Contoh ke Bang Inggris, panglima kamoe jinoe. Nyang bawaan. Apa bawaan? Bang Inggris. Bang Inggris, Bang Inggris Sabah. Muntamimi. Nyoe Pang Inggris kan? Sorry, Muntamimi nan kan? Nyan ureueng gampông wakil bupati nyoe kan? Sabah. Karena Bang Inggris di SD sering baba gunci Inggris lam ta. Okey. Terbawa dalam perjuangan. Jih cit, saya kenal betul. Leubeh lom watèe ureueng nyoe jak u Libya. Nyang nan sandi, oh, ka meuninggai keu ureueng tanyoe nyan, KBS. KBS nyan Ibrahim KBS. Ibrahim KBS. KBS nyan kan Kak Buso. Kak Buso. Kak Buso. Karena lôn deungoe bak kaset weh, nyang tajak u Libya lom lahé. Ya. Teungoh geupeuriksa nan sandi, ka habéh jaweueb mandum kan. Trok bak Abeuk keudroe nyang meuninggai baroesa. Ya. Ada labu, Abeuk kan. Abeuk. Ka habéh nyoe, ka habéh peugah nan sandi, droe soe nan sandi, tuléh nan sandi. Ka KBS, pu KBS nya. Kak Buso, Kak Buso. Ibrahim KBS. Lagèe contoh, kita peugah terawai kan, nyang sering-sering dipakai bak TikTok jinoe. Sibak rukok teuk. Nyan Sayyid geutanyoe nyang kheun, Sayyid Anan Adami, ya, Sayyid Anan. Sayyid Anan. Watèe peunerangan 98, ban geuwoe di Malaya. Ya. Pat geupeunerangan di Belukar Tubai, Krueng Kuku. Kebetulan ngon kantor Koramil jarak jih sekitar 5 atau 6 kilo. Ya. Tanyong, ka cerita Baisura bunoe. Baisura bunoe pih nyang ba. Watèe peunerangan pun. Nyoe na yo nyoe, lôn nyoe treun keunoe nyoe, tanyong na teuingat nyoe jameun hana, teuna cuak-cuak inoe, ya lapor ju. Cuak hana inoe, cuak-cuak bini kana geuh nyan, ka beukem ureueng. Untuk menarik ureueng. Ya. Ya lapor ju bak Koramil hana peue-peue kheun. Boh ka Sayyid, ka neuwoe ka neupakat lom nyoe. Pajan teuma merdeka Aceh nyoe. Tanyong lé masyarakat inan. Okey. Sayyid kan, gobnyan memang gubernur wilayah lah. Okey. Ya. Na ide Aceh merdeka. Aceh merdeka siat teuk sagai, sibak rukok teuk sagai, hana. Okey. Sibak rukok teuk. Ikei meureueng masa boh meulasa. Tujuan nyan tu kan menarik, ya kan? Jadi pakai jinoe untuk bahan nyinyir. Lagèe pakai bahan nyinyir Mualem kan? Ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Taufiq wal hidayah, taufiq wal hidayah. Jih ulang-ulang video. Ya. Okey. Jadi akhir jih geupakai cit Mualem rasa. Watèe kampanye. Watèe kampanye nyinyir nyan nyoe. Nyang sibak rukok teuk nyan seubeutôi jih nyinyir, ejek. Ejek. Tapi hana peue-peue nak teuingat ureueng. Nyan nyang kheun KBS. Nyang kheun Sayyid Anan. Inan phon. Inan phon. Bak peunerangan. Sibak rukok teuk. Seumangat masyarakat. Siat teuk sagai. Sibak rukok teuk sagai. Ya. Toe that ka. Toe that. Lagèe mata itam mata putéh. Okey. Jadi lagèe nyan lah. Okey. Okey. Jadi nyan Pasè nyan hana dalam konflik, hana dalam nalung beuh, hana dalam perang awai. Setelah damai baru muncul. Setelah damai. Okey. Okey. Nyoe ka meuhu-hu nyoe dah peugah haba. Alhamdulillah. Dia kan lebih ke peugah haba santai. Ya. Hana mesti tema khusus pandangan politik tentang nyoe hana ada. Mungkin nyoe bak podcast lain kan diundang ron untuk membahas skema-skema politik mungkin. Nah, ataupun isu yang tengah panas. Ya. Itu yang paling kan isu-isu tengah panas, tasentil-sentil bacut dan tu pembahasan jih. Ya. Bèk tabahas khusus karena dia memang hana taundang, seharusnya taundang profesor, doktor, untuk menjelaskan. Karena ka na undang lu bagi mah. Na ureueng nonton. Bukan, maksudnya mana? Taundang ron je, nanti taundang penyeimbang tu profesor, doktor. Jika kita ingin membahas secara mendetil kan. Ya. Ya. Cuman tanyoe ya sebagai sepengetahuan tanyoe mantong. Ya. Ilôn nyan keuh nyan kisah-kisah lôn, kisah udép ai walaupun secuil-secuil kan. Betul. Sepenggal-sepenggal kali lôn cerita bak ureueng droe nah. Ya. Kan? Mungkin penonton pih nyang nyan jeuet geusimak kan, geutimang-timang, geukomen nyang salah lakèe meu'ah, kadang bapak na salah kan. Ya. Betul. Lagèe nyan lôn nyan masalah pribadi. Ya. Hal nyan nyoe bacut lom Imran. Jadi dengan Aceh nyoe jinoe ka damai lah. Ya. Ya kan, ka damai Aceh nyoe, kiban pandangan Bang Imran dengan ka damai nyoe? Peue sép bagi sidroe Bang Imran damai nyoe, atau na perjuangan-perjuangan laén lom, atau kiban kira-kira dengan ho taneuk ba nanggroe Aceh nyoe ukeue? Setelah perdamaian. Nyan nyang phôn that lé alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, syukur kepada Allah. Jadi siapa yang bersyukur kan akan diberi rahmat yang lebih oleh Allah kan. Betul, betul. Kita yang hana bersyukur habéh tu. Betul. Yang harus bersyukur damé. Ya. Ya, lé. Punya cita-cita untuk keu Aceh nyoe untuk beuteudong saboh negara Islam ataupun beuteudong hukum Islam ataupun beuteudong syariat Islam. Okey. Nyoe lôn rasa nyoe ka na nyoe tanyoe. Tinggai tapeutimang teuk. Ya. Ha, teuma tanyoe nyang hana pisah dengan Indonesia untuk uroe nyoe. Ya. Kan ya? Tetap dalam bingkai. Dalam bingkai NKRI. Ya. Tapi poin-poin nyang ka lheueh geutakée nyan 71 boh, mandum meunang tanyoe apabila terealisasi, apabila dijalankan. Dumpeue ka na. Dan bagi lôn pribadi, lôn sangat bersyukur dengan damé nyoe, nyang phôn that uroe nyan sigohlom damé nyoe kiban korban ureueng. Ya, ya. Gempa tsunami, meureutoh ribée. Nyoe ateueh tekanan dunia internasional ban dua belah pihak. Ya. Sehingga damé nyoe terwujud. Ha, ya kan? Salah sidroe tokoh donya na musu, masa nyan Kofi Annan. Kofi Annan. Ha, jak keunoe Banda. Sekjen PBB. Ha, sekjen masa nyan, ha? Kepada pihak yang bertikai agar segera ke meja perundingan supaya bantuan bisa disalurkan, jenazah bisa diangkat. Ya. Teuma dum gob luwa nanggroe kiban di nyan geutanyoe kan, serukan kan. Jadi meunyoe tanyoe miseue pemimpin geutanyoe han geutem damé, brok that dianggap. Ya. Di na korban manusia, han geutem damé. Ya. Okey, geutem damé. Cuma damé nyoe kan damé istilah jih ibarat beuna tanggong jaweueb. Ya. Ha, ban. Meunyoe bagi lôn pribadi, lôn lé ikuti pimpinan mantong, lé ikuti keputusan pimpinan. Nyang ka damé, ya udah, komitmen dengan damé. Ha, dan ayo sama-sama takawal poin-poin nyoe nyang gohlom jalan. Tapi masukan, tadukung pimpinan kan, tadukung pemerintahan Aceh miseue uroe nyoe. Nyang lagée nyan meunyoe bak lôn, meunyoe tentang damé. Tentang damé. Jadi kan jinoe takalon na beberapa pihak yang mungkin na yang di luwa nanggroe mungkin kan, yang sering mengeluarkan narasi-narasi ka peubloe bansa, keupeue keu tem damé, padahai target tanyoe awai meudeh nyoe koh ka meunoe. Maksudnya na mantong, dalam tanda kutip na ureueng mantong lakée-lakée merdeka. Ya. Kiban na, nyan ureueng luwa nanggroe, ya, sering takalon bak media, ya, TikTok, TikTok kan. Nyan menurut lôn, nyan sah-sah saja bersuara kan. Ya. Silakan bersuara. Tapi bék bersuara hana tanggong jaweueb. Ya. Okey. Maksud lôn, setelah bersuara beuna tanggong jaweueb. Harus na fakta. Bék lheueh tapeugrob ureueng, lheueh taajak meunoe, tajak meudeh kan, ciptakan kebencian-kebencian untuk yang korban masyarakat inoe. Awaknyan di luwa. Jadi damé nyoe ka lôn peugah keu bunoe. Sigohlom damé jauh-jauh hari geumusyawarah. Geumusyawarah dengan ulama, geumusyawarah dengan aktivis, dengan tokoh masyarakat. Kan geucok kesimpulan laju. Lagée nyoe damé Aceh jeuet. Kan na mewakili mandum-mandum, mewakili ulama, mewakili mahasiswa. Cit tanyong Bang Nazar, na roh jak. Tanyong Cut Parah, na roh jak. Ya? Jadi, baru geucok kesimpulan. Ureueng nyang peugah-peugah haba nyan, watée awai nyan hana roh geuh. Roh dudoe. Okey, roh dudoe. Tapi jeuet. Dan hana tapeusalah ureueng nyan, jeuet, silakan. Tapi cara jih dengan cara beumeusaboh. Arti jih bék taciptakan kebencian. Itu nyoe lôn peugah apa? Nyoe secara real laju lôn peugah ureueng nyoe. Nyoe ipeuluwat keu geutanyoe lam nanggroe. Ya. Di awaknyan inak lakée merdeka. Cuman pane pendukung ka ipeuluwat keu geutanyoe inoe. Soe dukung? Nanggroe teuh inak peumerdeka. Nyang dan peumerdeka Aceh kan? Cuman keupeue tapeuluwat ureueng Aceh sabe-sabe keudroe bak media? Ya. Pane pendukung lah. Salah kaprah ya. Nyang terlepas daripada miseue jih na cit pendukung, ureueng nyan rata-rata ureueng kecewa. Kecewa. Kecewa nampak posisi, ya, kecewa han jeuet woe u Aceh. Ya. Seandai jih meugot-meugot mantong, kan? Mungkin na cara laén. Karena Wali na saboh, na geupeugah dalam saboh wawancara dengan BBC masa nyan. Ditanyong lé wartawan BBC, "Bagaimana Teungku Hasan? Aceh ke depan ini kan sudah damai." Aceh harus merdeka. Merdeka bagaimana ini? Merdeka dengan cara apapun. Artinya, tidak harus dengan perang. Nah, ya kan? Tidak harus dengan perang hingga menimbulkan korban jiwa. Tanyoe, uroe nyoe ka damé. Cuma hana lé jalur nyan. Na kiban hana. Sebab na partai lokal tanyoe, kan? Ya. Kuasai parlemen kiban hana. Tapi cara beugét. Lewat politik dan diplomasi. Hana payah peupaké ureueng. Nyan bak lôn kalon awak nyang peugah haba rata-rata peupaké ureueng. Ya, sehingga kan na lôn kalon meunoe Bang Imran, na lom narasi nyang peugah, ipeungeut wali awai, padahai wali hana peureulée damé segala macam, kon meunan nyang wali maksud segala macam. Ya. Ha, nyan kiban dari perspektif Bang Imran tanggapi. Okey. Nyang tanyong bak ureueng nyang najak, sabab ramé mantong udeb ureueng. Okey, betul. Sigohlom geujak dalam perundingan nyoe, sigohlom geujak keudeh bak teumpat nyan, geumeureumpok ngon wali ilée. Geupeuleumah konsep. Oke. Watèe jeda dalam perdamaian, kena jeda jih hana icok keputusan lanjut, geuwoe bak wali geupeuleumah lom konsep. Betul. Ha. Meuhana persetujuan wali kiban cara damé. Sehingga wali geupuwoe keunoe meurumpok ngon Jusuf Kalla ngon SBY ho Jakarta, betul, kuasaan Muhammad di Tiro. Mungkin ureueng droe na neu. Nah, nah. Jadi awak peugah nyan untuk mita alasan mantong. Untuk iseurang. Untuk iseurang supaya ureueng-ureueng nyoe nyang ka tem damé inoe di Aceh nak luwat. Ipike geutanyoe ban tatem damé nyoe hana lé tapike lagèe awaknyan pike. Oke. Cuman hana payah tasurak lagèe awaknyan surak geutanyoe. Tasurak lagèe awaknyan surak korban ureueng. Ya. Ya. Kan lagèe ureueng nyoe. Kan kan? Nah, lôn deungoe jak seurang ulama. Nah, deungon wab nyoe kan. Nyan kan sama dengan gol bunuh diri nyan. Ya kan? Ketika ka taseurang ulama, ka takheun keu ureueng Aceh, soe dukong keu lom? Ya. Di peugah diplomasi luwa peue barangkaban kan payah péng, payah kos jih, payah biaya. Ya. Pat neujok péng? Ka mungken awaknyan iba moto lori deh luwa, kadang-kadang keureuja bak kontrak ngon jih untuk jak-jak bak PBB. Ha, tapi meunyoe na dukungan dari rakyat Aceh, lôn na BO, lôn na BO, ka takirém. Ya. Ka meunan. Inti jih tanyoe beumeusaboh. Bèk peubrok ureueng lam nanggroe. Bèk, tapi di mana peugah, itu tanyoe ciptakan kebencian tapi Ah, itu tanyoe cok merdeka, tapi sabe keudroe karu. Sabe keudroe karu. Toh jalan tacok merdeka. Iya. Ya kan? Sedangkan geupeugah lé wali almarhum, meusaboh, bukon merdeka Aceh nyoe, watèe ka meusaboh jantong até bangsa Aceh. Oke. Ha, watèe ka meusaboh. Cuma nyoe pandai meusaboh mi lagèe nyoe. Inoe kheun keudeh, deh kheun keunoe. Sang-sang geutanyoe lam nanggroe nyoe, Teungku Mail, hana tatem lé gawat nyan tem. Ya. Ha, teuma nyoe taingat bèk korban jiwa. Ya. Lagèe peuet bendera ureueng nyan. Dalam, dah ingat nyan. Lôn korban. Watèe banjir. Oh, watèe banjir, banjir. Korban lôn nyan. Nyan nyang peugrob soe wan? Luwa. Luwa je. Oh, ya. Teungoh banjir teungoh surak merdeka lam punyueng gob meuke beungèh ku. Mesti teungoh ada cemangko. Hui, merdeka. Beungèh tu. Itu seolah-olah. Momen jih salah, hana tepat. Ya. Itu seolah-olah kai peugah na ureueng yue na Ya, sehingga geupeugah klarifikasi lé Bang Jack. Teunak Bang Jack mapui. Okey. Dudoe kai teunak droe. Kah meurang ipoh ureueng hana ka klarifikasi, hana ka bantu. Jadi droe keumasai langsa. Kan? Hai teungoh takeureuja tabantu relawan. Okey. Teungoh peugleh-peugleh banjir. Ku that jai video inbox itamong gak jai. Memang kah beutôi-beutôi ka dukung lok di hana di nan ipoh ureueng. Padahai droe hana setuju ku jak ba bendera nyan teungoh pukon. Teungoh musibah. Teungoh musibah. Cuma karena ka ipoh ureueng ka darah, ku peugah lah video saboh keu Danrem. Ya, pinah Danrem keudeh Papua, gantoe Danrem Papua keunoe. Ha, kan kan? Karena musibah, kira ku peugah surat pesan terbuka ke presiden. Dudoe baru nyan bereh Imran ka item nyan. Ha, item. Watèe pun serang. Ha, depo serang. Tu nama tiket. Ya cok ke dengan malam. Jadi awaknyan hana ipahami karena trip-trip dah hana woe, hana ipahami kondisi di Aceh. Ya. Trip-trip hana woe luwa. Karena kondisi yang takalon di sosial media ngon realita jih kan beda. Beda jih, oh. Awaknyan hana itu, oh, kiban di Aceh kan. Karena trip-trip hana woe. Ya. Yang ladôm ikut-ikutan, boleh konten, Okey. Berumeun, kena ureueng kheun keu lôn, kena. Nak kubalah, ureueng carông lôn, nak kubalah, hantu balah ngon piti. Nak cari engagement. Cari exposure. Punya, pukon panjak sosial. Panjak sosial, pansos. Pansos, pansos. Ya, lagi nyan namanya masalah. Ya, jadi iyalah, dari yang lôn petik dari Bang Imran peugah bunoe. Lagèe contoh, mesti narasi yang dibangun, peungeut wali segala macam, ngak geutangga damé. Meunyoe meunurot lôn, agak kontradiksi, pakon? Karena sedangkan wali kan na geuwoe watèe nyan, na meurumpok Jusuf Kalla, na meurumpok yang perwakilan untuk damé. Dikeue Masjid Raya, Pak Pidato. Alèh nyan meunoe lom takheun. Dum nan ka musibah ureueng, lagèe droen peugah bunoe. Musibah ureueng watèe tsunami nyan. Han tatem damé. Han tatem damé. Nyan, enteuk kai peugah, meunyoe roh watèe nyan han tatem damé, kai peugah wali hana geupeureumeun keu bansa ka meunan. Ha, pokoknya serba salah. Meunyoe tatem cerna lé tanyoe, narasi-narasi nyang ibangun nyoe tatem cerna lagèe deungon geupatahkan argumen lé Bang Imran bunoe, ka tadoho seubeutôi jih nyang beutôi jih kiban. Ya. Ya. Yang peureulèe awaknyan mesti jih Aceh merdeka. Okey. Aceh merdeka, ideologi toh nyang tapakai. Okey. Meunyoe tapakai ideologi wali, kon lagèe awaknyan keureuja. Salah nyan. Ya. Nyang beutôi, peuleu rakan peudit musoh. Di awaknyan meunurot droen, peue peuleu rakan? Peue peuleu musoh nyan? Nyan ho, baroe kiban. Baroe kiban. Nyoe cit neukalon dari hari ke hari. Ya. Padahai peuleu rakan peudit musoh. Nyoe bahasa Melayu tapeugah kan, perbanyak teman, kurangi musuh, kan? Ya. Nyan baru tercapai Aceh merdeka. Tapi nyoe kon, sijih na beutôi, sijih na beutôi, peulom droe hamé eum breueng-breueng. Asal lam utak lôn kali ilop, hana lé pro keu merdeka. Nyan di awaknyan. Maka jih, geutanyoe nyang di Aceh nyoe, kiban komando nyang inoe di Aceh. Na Mualem Pak kah, na Teungku Malik. Si, lôn yakin lôn, ureueng nyoe nyang terbaik keu Aceh geuseumike. Hana mungken geuseumike nyang hana gèt keu Aceh. Karena ureueng nyan na generasi geusit, na aneuk geusit. Nyoe, bèk uroe keu singoh, Dengan damé nyoe ka 21 thon, ukeue ka na geurakan lom, ka prang lom. Ka karu lom. Jadi, bubek prang kiban cara miseue jih. Hana payah dengan prang, nyang penting cita-cita beutroh. Betul. Nyoe meunurot lôn, tujuan geutanyoe nyoe tamita bacé rayeuk bak teungoh paya, Bang Sidik. Oke kan? Tamita bacé rayeuk. Ibak tajak-jak, Dik Boy, meurumpoklah ôn rumpun bak rauh, kana jeuem ka poh teungoh 12. Kan dapet ju ilée. Dapet ju ilée. Ôn rumpun kan, ôn beurangkapeue keu dang-dang meuteumé bacé rayeuk, tak teumutôb. Nyoe lagée nyan lah kira-kira. Jadi bék awai that tareulôh nyoe tareulôh jih. Nyoe, meubaca tan awak nyan, awak luwa nyan hana baca nyoe. Poin-poin MoU nyoe. 71 boh poin-poin MoU nyoe, nyoe meunang Aceh nyoe berjalan nyoe. Meunyoe direalisasi. Meunyoe direalisasi. Cuman, edehan inoe hai gohlom, ya, hana idukong, hana bersatu, kiban cara realisasi? Ya. Leupah realisasi. Ha, jadi sinoe peureulée pemikiran-pemikiran yang cerdas, ureuëng-ureuëng yang luwah wawasan, yang teupeue persoalan. Ha, untuk tadorong ukeue. Ya. Ha, meunyoe ureuëng hana teupeue persoalan, hanjeuet. Ya. Karena itu berdasarkan poin MoU nyoe yang taperjuangkan berjalan mandum. Oke. Nyan, nyoe untuk ukeue. Ya, ya. Lagée nyan, Bang Sidi. Jadi, sebelum jih kan tanyoe taperjuangkan, yang taperjuangkan peue? Taperjuangkan syariat Islam. Ya, yang taperjuangkan, kana dalam MoU. Yang taperjuangkan kesejahteraan. Ya. Karena ada yang peugah jameun hasil alam, icok segala macam. Sehingga dipeugötlah saboh gerakan nyoe kan. Ha, jadi meunyoe memang jinoe, kesejahteraan gerakan nyoe lagée nyoe, Bang Sidik. Ha, kiban, kiban. Geupeugöt gerakan nyoe lé Teungku Hasan di Tiro nyoe atas dasar kezaliman. Kezaliman, oke. Melawan kezaliman. Melawan kezaliman, oke. Pakon tapeugah kezaliman? Masa pemerintahan Soeharto, hasil alam geutanyoe-tanyoe icok, 0,1% ikubah. Oke. Ikubah 20% mantong hasil arun nyan. Hana lagée nyoe, geutanyoe hana aruyang rayo pang po meunoe. Ya. Inan atas dasar kezaliman, harta dicok, bangsa dipoh, budaya dipeureuloh, agama dipeureuloh, sehingga geupeugötlah gerakan nyoe untuk melawan kezaliman. Oke. Berarti perang kezaliman. Cuma uroe nyoe ka diboh yum geutanyoe, ka diakui lé Indonesia. Iya. Jadi tinggal tapeutimang mantong. Tinggal realisasi 70, 80 nyan. Alèh dan kekhususan-kekhususan nyang bunoe contoh lagèe menegakkan syariat Islam segala macam. Nyan ka diutamakan tinggal ita. Ya. Yang penting tu rakyat sejahtera bèk dizalimi lé. Nyan mantong. Meunyoe masa uroe jih, masa thôn 75, 76 nyan, jalan Seupal kan ke jalan Medan Aceh, Banda Aceh sang nyang na. Gampông lah cara. Nyang uroe nyoe kan ka göt. Alhamdulillah lah. Jalan ka göt. Alhamdulillah. Ya kan? Teuma tengok baroesa na musibah bacut teh kan. Ya. Inan beutapahami cit, di na habéh anggaran. Ya. Ha, dan banjir baroesa nyan. Ya. Nyang keu lagèe nyan meunyoe bak lôn teuntang nyan, nyang jeuet lôn peugah. Ha. Oke, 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 oke. Oke, Boy. Apa yang ingin ditanyakan kepada Bang Imran? Oke, ya, menurut penonton-penonton dan viewer lah. Tolong, tolong, tolong. Tolong. Jadi, pakai semi kena, nah. Tiba lagi jam ni, kan? Dah tu. Kali tu. Ah, kali. Oke. Oke, peue mangat jinoe setelah merdeka, setelah damai. Oh, setelah damai. Damai. Merdeka. Merdeka dalam NKRI. Oh, ya. Peue mangat jih setelah damai, dan peue mangat jih sigohlom damai, dan peue nyang hana mangat jih jinoe, dan peue nyang hana mangat jih jameun. Oke. Oke. Nyan dari penonton IG, nah. Oh, na tanyong nyan. Oke. Berarti na peugah nyoe untuk nyan na Bang Imran tanyong nyoe gitu. Oke, oke. Berarti lagèe podcast baru, watèe Haji Umar lagèe nyan. Bang, titip boh pertanyaan. Oh, ngeri, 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 ngeri. Oke, kiban Bang Imran? Kiban? Jadi beda-beda mangat, Boy. Beda-beda mangat. Beda-beda sakét. Oke. Meunyoe jameun lôn kon lajang, Boy. Ya. Ya. Betul, betul, betul. Oke. Bedaan peurumoh meucewek tan. Jadi dalam pikiran geutanyoe jameun, paling-paling ya, merdeka atau syahid. Ya. Até awai. Tapi pat teuh sakét jih, até uroe raya. Kan? Tadeungoe deuh su, tadeungoe teukeubi. Oke. Nah, jadi kamoe meunoe, Boy, teuh masa nyan, teuh kondisi darurat, Boy, hana darurat jih, bak teumpat mangat bacut. Ya. Kan ka tarek, pukon ayôn, Oke. pasang plastik itam di watèe. Ya. Ya. Ka teututup kan, hana rhot embon, hana rhot ujeuen ateueh, ka taéh lam ayôn. Jadi taloe ayôn nyoe kan meuputa bak peudè kayèe, taloe ayôn. Ya. Ya. Na dua bak kayèe nyoe meujerampak, ka taéh na. Jadi meuitoh ujeuen, Boy. Itoh ujeuen nyang han bulut. Aman taéh meugroe-groe kan, karena na plastik. Jadi ie rot taloe nyan iseutôt peudè kayèe, Boy. Tap lam mata di, Boy. Tap. I teungoh peuet beungoh. Teungoh peuet bui. Tap lam mata peuet. Allah, oh, malah uteuen lagoe. Nyan inan sakét that, Boy. Ya. Rindu keluarga. Ya. Rindu keluarga. Nyan musibah, korban-korban rakan tu. Ha, kan? Kadang-kadang, pokok jih beda-beda sakét jih. Tapi até tabayangkan, Kamoe kan tentara persiapan, boy. Yang dilatih kamoe tentara persiapan. Ya. Persiapan cok merdeka. Oke. Ketika merdeka nanggroe teungoh watèe parade senjata nyang tinggai tu. Ha, ka nonton lé awak kah kan? Ha, istirahat. Ha, kamoe parade senjata ka merdeka. Ya. Nyan na mangat, boy, dia ingat meunan. Ha, walaupun gohlom terjadi. Ya, betul, betul. Ha, jadi le sakét, le mangat, meunyoe le sakét dit mangat meunyoe dalam masa konflik. Ya. Meunyoe watèe keunoe ka damé nyoe. Ya. Nyoe hana sakét, jareueng meusti jih, sakét paleng-paleng sigoe-goe boh, hana rukok tu. Ya. Teungoh tajak, leuen moto habéh minyeuk. Betul. Karena ka lheueh meurumpok ngon di bunoe bak taduek. Nyang penting ka taduek nyan Bang Him kan? Ya. Ka troh dua droe, Bang Teungku Mail. Ka bisik kan? Tajok, hana teuingat keudroe teuh tan lé. Ya. Uma, ka kujok keudeh. Nyan, teuingat cit, uma brat cit, karena bak tahadapi ureueng. Jadi menurut lôn, tanyoe harus bersyukur. Pat mantong kondisi, kiban mantong kondisi, pat mantong taduek, tanyoe harus bersyukur. Ya. Nyang phon that uroe nyoe nanggroe Aceh ka damé. Jadi, adik sakét-sakét uroe nyoe hana terancam nyoe. Ya. Meunyoe barokon, mesti tapajoh sie kaméng, sie manok, sate kan. Tapi nyawa bak ujong ôk, boy. Hanjeuet ka soe. Ya. Hanjeuet. Hai ka soe teujeuet. Hanjeuet. Hana mangat tapajoh, hana merasa. Hana merasa. Hana merasa. Nyang kenyang. Beda-beda jih mungkin, ya, lagèe nyan lah nyang jeuet lôn jelaskan. Oke, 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 oke. Peue na pertanyaan lom, boy? Na lom di depan lom. Nyan dok saboh titip. Kan kadang kalau kawin lom tanya. Nyan lebih paham dong dah lajang. Soe kira-kira Bang Imran ada atau tidak ngon nyang di masa droen watèe mantong jameun nyan, watèe mantong tentara, na ngon kira-kira nyang akrab nyang jinoe mantong mungkin na nyang mantong na atau na nyang hana lé dan nyang mantong na, mantong na komunikasi atau kiban meusti jih? Ngon, meunyoe ngon, tapeugah meunyoe tacok dari letting latihan, 120 droe. Ya. Nyang paling akrab, nyang jeuet keu bestie droe ni. Tempat cerita. Nah, si Anwar nampak, si Mualem. Oh. Anwar Cage. Bang Cage. Oke. Sapak nyan tu. Si Labu, si Labu beda. Awai Labu beda letting. Hana ngon, biasa mantong. Meusti di gampông ni sam di na ramé. Teuma meusti dan peugah nyang mantong udép dan nyang ka hana lé, nyang ka hana lé kalau lôn hitong baroesa sekitar 33 droe. Oke. Nyan nyang ka 20 thon damé, tiep-tiep uroe raya payah tajok sie mak meugang keu keuluwarga. Di gohlom damé na tajok sie, lom jai baru. Nyoe teuma ka habéh rayeuk-rayeuk kan? Ya. Ka itamong dalam nyoe peue kheun keuneuk peugöt persatuan saboh awak nyoe, JASA, Jaringan Aneuk Syuhada Aceh. Nyan seubeutôi jih keu persatuan geupeugöt nyan, keu persatuan keuluwarga nyan. Bèk gak ejek lé ureueng, peue aneuk syuhada jih, keu persatuan, meu FKPPI pih na ipeugöt. Persatuan aneuk TNI kan, peue meudaleh kan? Mandum na jinoe. Persatuan mantong. Persatuan. Ha, geulantoe peugöt grup WA. Iya. Ha, jadi awak nyoe kon ka rayeuk-rayeuk. Ha, berarti meunyoe nyang ka hana lé, lôn peugah bunoe. Meunyoe letting lôn. Letting dasar latihan. 120 droe mandum. Oke. Hana lé. Kira-kira peue keunangan ngon ureueng nyan nyang payah lupakan menurut droeneuh? Nyang payah lôn lupakan, watèe lôn jaga, lôn le keunangan-keunangan nyang teuh lôn peugah. Watèe lôn jaga. Nyang paling teuingat. Nyang paling teuingat droeneuh. Berkesan droeneuh. Berkesan. Nyang paling kesan lôn nyang pernah lôn jaga péng leubeh dari 10 miliar péng hana lôn teupeue, péng dolar. Watèe konflik. Dalam paya Cot Trieng. Nyang péng cash. Péng dolar. Péng dolar. Gambar ureueng tuha warna bibir nyoe rayeuk. Gambar ureueng tuha. Dolar Amerika. Amerika, gambar ureueng tuha meujanggot, peue péng ah. Amerika. Oh ya. Oke, oke, oke. Karena dalam paya Cot Trieng nyan, sigohlom pengepungan besar-besaran, nah sering dikeupung masih at. Ya. Kamoe lôk lam paya yue ka aman, bak ya woe teubiet lom. Nyan. Di bak saboh uroe kamoe teungoh duek-duek ngon bak, apa pun, bak markas Bang Saridin, Panglima Muda masa nyan. Bang Saridin paloh mantong udép ke. Ya. Inan na markas Panglima Muda lah kan. Si Bang Saridin nyoe sigohlom Baisura Panglima. Oke. Nyoe kan na Baisura. Jadi na Pak Oi almarhum, ka almarhum, nyang keuangan istilah jih, bendahara. Jadi lam pang nyan péng mandum-mandum. Oke. Tiba-tiba ikeupung, itamong teuntara iko. Kon ka tamong lam paya keudeh mandum-mandum. Ya. Bulan markas nyan toe ngon paya. Geupeurintah Panglima bunoe. "Hai, nyoe rapat keunoe bacut, jaga keunoe." Oh, na nyan, na barang lam tah, lam pang. Paket lalu geurat ju baru. Ramé-ramé na geuyue jak, dari lhèe droe geuyue jak lhèe droe teuk, nam droe. Oke. Ilôn kupikir kadang kueh-kueh dalam, kadang makanan kan. Jadi trok bak teungoh paya, kan ka duek. Kueh na cit iba lewat laén, ruti nyang Unibis. Oke. Geukheun lé Pak Oi. Na kueh empat dua wakèk sapoh. Teunang, dah satu awak sejam tu kai woe. Bum, lé tian bom kan. Dikeupung sigohlom pengepungan besar-besaran. Seubeutôi jih, le sering keupung, mah na trép-trép. Bit-bit berarti poh 6 seupôt kai woe. Nah, kontak dari luar. Oke. Dari Intel kan. Ka aman, ka habéh woe. Teubiet lah bacut-bacut. Bak tamong meunoe kok mangat, bak teubiet pahé, man droe weh, geuthap panyang-panyang. Kon ka meucucut inan. Jih hana muphom lom lam pang bunoe atra nyan. Hana muphom, trok u darat geupeugah. Oke. Ha, dah keunoe nyan berat. Yuk, yuk, pang. Patah lah nyang kueh, ya? Kueh. Ha, kueh. Upeng nyan. Dah kirim keu apa karya. Oh. Atra mungkin dari Exxon teupeu harôm. Hana teupeu lah, hana teupeu lah masa nyan. Ya, ya, ya. Nyoe, nyan koh, meunyo jeuet neukoh, neukoh tu. Kan lôn neuk peugah. Ah, kali terjadi hana boleh. Ah, lôn neuk peugah nyang berkesan. Ya. Jadi, geupeugah tu. Nyoe na geuduek, hana. Nyoe tatuka ngon péng rupiah. Ha, geupeugah. Oh, le lego. Di malam, malam singoh kamoe gak bloe bajèe sapo-sapo bulan tupat. Na ureueng jak bloe. Nyang jaga-jaga nyan. Oke. Ingat, udah kan kucok masa boikat nyan kucok kilo. Nyan berkesan. Berkesan. Oh, nyan saboh teuk yang paling berkesan lom, watèe keunong hukuman lôn dari Ableh. Nak komando Piranha bunoe lôn na keunong hukuman. Hukuman apa? Kena lah mencoba melarikan diri, neuk plueng lôn. Oh, ya, yang bunoe peugah. Lôn neuk plueng. Apa hukuman yang diberikan? Ah, jadi kan, na clash lôn sebuti jih sabe-sabe ngon, ah. Clash baju kan, nyan lôn neuk beurangkat kan. Tak woe lah istilah jih. Pun jih. Hanjeuet nyan. Hanjeuet plueng, hanjeuet teubiet. Ya. Habéh tu. Hanjeuet pokok jih. Seutôt harôh jak lom nyan. Okey. Jadi, kebetulan lôn kan putra daerah inan, lôn tuho kawasan inan mandum. Dari Nusantara Utara lah. Lheueh latihan beungoh sira plueng nyan, kalau lôn peusiap memang neuk beurangkat kan. Beurangkat ju, meusom. Jadi hana peurati. Poh 11 watèe jamak, habéh latihan baru peurati. Sidroe teuk ho ureueng keu, watèe jihitong, kan na hitong. Oh ya, ka beutôi. Ha, kan? Ha, ihôi ngon nan sandi. Hana sot-sot. Meuseutôt ramé-ramé. Kai telepon lom keudeh. Dari yang dari komando teubiet bak lapangan latihan. Iuba budi panyang lom. Kan? Ha, pram tum, pram tum, timbak watèe beukeujot. Hana yo lé ka biasa. Jadi terjebak lom. Ha, okey, tadi ku ingat jinoe lucu ngon sedih, ya. Terjebak. Nyoe hana ka teubiet dalam hitungan lhèe go, lôn bileueng, ka kata hukuman militer ke, kan? Ha, bèk peusalah kamoe. Pum, lé timbak watèe. Hana tupat. Ha, ibileueng teuk. Sa, dua, baru dua teungoh. Udah. Lôn teubiet. Nampak lôn bang. Ikem dia mandum kan. Empat, empat, ilmu ikok baju. Pan meusom, Ron? Ina likot banyak lôn trok lôn, lan naleueng lôn peurubah naleueng na bak umat na kayèe maté kan. Ha, itu. Ina lôn kan. Lupa-lupa bai plueng. Ya, mau ka. Mana na kan? Lagèe item lejeh juga. Gara likot ka aja. Okey. Jadi, Hana, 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 hana ipot. Hanjeuet muphom. Nyan paling komandan. Ya. Jok tu kayèe. Kayèe ukuran ubé tamèh, tamèh rumoh jameun pun. Ubé bak u kon ke ubé, ubé tiang listrik. Okey. Na ubé nan lah. Ya. Ukuran diameter jih na ubé tiang listrik. Okey. Panyang kayèe nyan, 6-4 meter. Peuduek tateukok lom di badan ubé. Jadi dari tempat latihan woe kem sekitar 3 kilo setengah na, atau 4 kilo. Okey. Nyan paling hana kutu'oh peugah nyan, taneuk bala hanjeuet kan, ikawal likot ramé-ramé. Nyang keu nyan puwoe. Okey. Ureueng sayang keu ureueng kamah api-api. Troh keudeh, memang salah rayeuk lôn plueng, keuneuk plueng. Ka jih kah, hana tapeugah geuh kah. Jadi ka keuh tamong lam krueng dari poh 11 keu poh 3 leuhô roh, pajoh lam ie rendam. Okey. Malam keu singoh baru di pukul baik kali lah, ipeujih lah. Ipeujih yakin lah. Ya. Sehingga alhamdulillah hana sapeue, hana kejadian sapeue. Ya. Nyang kenang-kenangan mantong. Kenang-kenangan. Memori yang je. Memori. Okey. Okey, Bang Imran. Jadi nyoe lôn pengen tahu betul kan. Jadi nyoe agak di luar pembahasan lain lom, di luar pribadi Bang Imran. Ya. Jadi yang panglima-panglima GAM yang seleting dengan Mualem, yang rayeuk-rayeuk lagèe Mualem tadi, limong droe mantong panglima nyang ron tusoe, cit peugah bak kamoe kan, ngak tusoe. Maksudnya, panglima. Ah, ya, maksudnya kadang yang seleting, maksudnya mana? Yang seleting tadi, contoh misalnya lagèe yang lôn sebut, Ishak Daud kadang ataupun Abdullah Syafi'i. Yang seleting dengan Mualem kadang-kadang na nyang kon panglima. Oh. Panglima itu jabatan. Oh, jabatan. Jabatan panglima ya. Atau yang nyoe, yang sepower tu ngon Mualem, yang hampir sama power. Leting kita ke leting, jak leting lah. Meunyo leting jak Libya, Mualem masanya hana ramé ke. Oh, hana ramé. Mualem. Mualem kan umur 20 thon. Okey. 22, dan muda that. Okey. Mualem geuwoe baru umur 37, geuwoe ka rayeuk lôn ka sikureueng-sikureueng. 37 thon. Okey. Ha kan? Mualem jeuet keu panglima tertinggi umur 39. Okey. Geulantoe Teungku Abdullah Syafi'i. Oh. Ha, meunyo yang seleting, meunyo yang tiga latihan, nah Bang Bakhtiar. Oh, ya. Bakhtiar Abdullah, Mualem kan? Bang Pin dia bak tengok, lalu. Nyoe Bang Pin. Bang Pin. Ha. Nah, padi-padi roh dua, 40 mandum ureueng nyan. Okey. Mualem jak u Libya thon 1986. 1986. Ah, 86. Mualem teulat geuwoe. Okey. Mualem thon 8 sikureueng baru geuwoe, teulat trép di Libya. Ureueng laén sithon, Mualem 4 thon. Na 10 golom nyang trép-trép, nyang teulat-teulat woe, jeuet keu pelatih deh sampai geupakèk untuk pengawal Gaddafi, pakèk lé teuntara deh, iba sajan kah? Pakèk. Meunyoe nyang letting-letting Mualem, nyang ék Libya ramé nyang letting Mualem. Oh. Nyang di bak droe na Bang Wani Rot, letting Mualem. Bang Wani Rot, Teunudon. Ha, kan? Mualem Jamal deh kan? Kan ramé deh nyang ék Libya, Teungku Ni, ék Libya. Teungku Ni almarhum. Abu Len, almarhum, ék Libya. Abu Rada. Berarti nyang meunoe, nyang panglima lah takheun, sigohlom Mualem, Mualem nyang terakhir berarti panglima. Panglima wilayah Pasé. Enggak, panglima, inoe. Panglima agam terakhir. Aceh, terakhir. Sigohlom Mualem berarti soe? Ishak Daud. Panglima tertinggi pane Ishak Daud. Oh kan? Soe cit? Ishak Daud panglima wilayah. Oh, panglima wilayah. Tertinggi meunyoe jameun-jameun uroe jih. Mualem kan panglima tertinggi kan? Ya, nyoe tahitung dari nyoe panglima wilayah nyoe Ishak letting. Ya, okey, okey. Panglima wilayah mantong. Meunyoe panglima wilayah meunyoe jameun itanyoe di Pasé, Yusuf Ali. Yusuf Ali. Kuburan di Blang Tupat. Okey. Yusuf Ali, kontak senjata Sawang thon 90-an. Ya. Ha. Jadi lheueh Yusuf Ali, meunyoe ka gerak barosa, Sopian Daud. Okey. Ha, kan? Lheueh nyan, nyoe wilayah Pasé. Pasé. Teungku Ni, lheueh nyan, boleh, Mualem. Lheueh Yusuf Ali Mualem nyang teuingat lôn. Tapi na lom sidroe teuk lé. Soe nan keuh. Gurèe Tayeb lé na pernah jeuet panglima. Karena meunyoe ureueng awai nyang nyoe Yusuf Ali memang terkenal kan. Lagèe saya nan kan panglima kan, perjuangan sipil, gubernur wilayah. Gubernur wilayah. Ideologi kayaknya. Ya. Jadi, meunyoe lheueh nyan, nyang gerak barosa Mualem. Lheueh Mualem, Sopian Daud. Ya kan? Lalu nyan Teungku Ni, sampai Abu Len barosa kan? Nyoe wilayah Pasé. Pasé. Meunyoe nyang tertinggi, Mualem. Nyang tertinggi awai uroe jih inoe, Pawang Rashid. Pawang Rashid. Ha, Teungku Abdullah Syafi'i. Abdullah Syafi'i. Ureueng hana geujak Libya. Tapi ka full, ka mantap, ka ideologi ka full inoe di Aceh. Sajan wali ureueng nyan, ureueng wali peuduek. Ya. Ureueng nyan setelah Abdullah Syafi'i dah sama-sama dah teupeue kan? Ya. Mualem. Nyan nyang lôn teupeue. Pukul sigohlom Abdullah Syafi'i, sigohlom Pawang Rashid na laén lom. Ha, mungkin tanyoe masa nyan mantong ubit kan? Ha, meunyoe Pawang Rashid, pakon taturi na geupeugah-peugah lé ureueng tuha. Ya. Nyang Teungku Abdullah Syafi'i memang ka gerak 98 ka dah teupeue kan? Ha, lagèe nyan. Memang panglima tertinggi. Ya, karena jih dalam struktur GAM nyang phon that, panglima struktur, meunyoe dalam struktur GAM Gerakan Aceh Merdeka barosa, jih lagèe istilah jih lagèe darurat militer di Indonesia, di Aceh. Imat lé militer mandum. Ya. Ha, nyang phon Panglima Syik, ataupun panglima tertinggi. Oh lheueh nyan, yub nyan Kazi Negara. Oh lheueh nyan panglima wilayah, lheueh nyan gubernur wilayah. Ha, struktur jih. Okey. Jadi militer mandum-mandum komando jih. Sipil na inan struktur sipil tapi tunduk keu militer. Ya. Ha, nyang hana sipil bak daerah. Lagèe meunyoe di Pang Joni duek. Nyang di watèe Pang Rambo, nyang gantoe kambet, panglima daerah. Inan hana sipil, tentara mandum, kompi-kompi nan. Panglima wilayah, di yub panglima wilayah na panglima muda ataupun panglima daerah. Di yub panglima muda kompi-kompi. Nyang na sipil lom bak panglima sagoe deh. Ha, panglima sagoe na jih na lhèe boh wakil. Pang sagoe, pang sa, pang dua, pang lhèe. Wakil jih. Ha, pang sagoe keu panglima sagoe. Nyang panglima, panglima muda, panglima wilayah. Jadi, komandan kompi pat iduek di dalam struktur daerah nyan, dalam struktur panglima muda meunoe. Maka jih panglima muda meunyoe nanggroe damé hana wewenang. Hana masa jih, hana ibarat hana wilayah jih. Hana wilayah. Ha, nyang na sagoe. Nyang sagoe na ketua partai yub jih kan. Ya, ya. Ha, jadi na masyarakat. Okey. Meunyoe panglima muda tentara mandum. Ha, tapi tetap aktif na. Pakon struktur nyan adik ka damé hana geububar, nak mudah komunikasi, nak mudah gatu. Okey. Ha, tengok ka damé kan. Seubeutôi jih ka hana lé nyan, hana lé militer. Okey. Tapi struktur hana geuubah. Ha, nak mudah gatu kan, nak mudah geukontrol kan. Ya. Ha, bèk cok ikleueng teuk, hana lé kontrol. Ya. Ha, mesti geububar total, saboh-saboh cok ikleueng. Ya, ya. Ha, meunan. Okey, okey. Okey, Bang Imran, nyoe untuk terakhir, Bang Imran. Nyoe kan hana tabahas lom masalah Bang Imran tentang di sosial media jih, nyoe kan. Menurut droen, dengan pandangan droen jinoe, Bang Imran, peue hal positif dan negatif di ureueng-ureueng jinoe bermain di sosial media, terutama TikTok, Bang Imran? Positif dan negatif, ya. Yang positif ya, yang negatif ya that-that jinoe. Ya that-that. Bermacam tu kan. Okey. Ha, cuma lôn nyoe peulom bak TikTok nyan, ka sithon leubeh lôn hana that aktif bak TikTok. Tapi akun mantong na, teuma ka lôn privat. Hana that, lagèe barokon kan dah. Ya. Leuho-leuho, meuhambu-hambu barokon kan. Ha, sithon nyang ka likot. Ha, nyang keuh, meunyoe menurut lôn, tanyoe kan, media nyoe kan nyoe sarana. Sarana publikasi, sarana informasi kan. Nyoe tergantung bak geutanyoe nyoe. Nyoe tergantung bak droe teuh. Ha, ho taba media, ho arah taba. Nyoe taba untuk hal-hal nyang gèt, lagèe nyoe kan gèt. Ya kan? Berbagi informasi, tasampaikan manusia yang positif. Ya. Tapi meunyoe digunakan keu hal-hal yang hana gét ataupun yang negatif nyoe, serba salah nyoe rugoe droe nyoe. Ya. Ha, nyoe di akhirat rugoe. Péng hana meurumpok, dosa ubit raya. Ya. Ya kan? Dan le that hal-hal yang negatif lawét nyoe ku kalon. Ya kan? Terkait masalah khalawat ke bunoe tapeugah, ya kan? Nyan ujaran kebencian, yo jak mita-mita kesalahan-kesalahan pribadi gob untuk publikasi, untuk peusalahan, untuk posting nak na penonton. Ha, dai lôn nyan hana setuju. Ya. Ha, kan? Nyoe na cit jinoe. Meuseu mak-mak cakap tapeugah oknum-oknum teungku. Ikut-ikutan. Meu'en media kadang-kadang hana peureulée gak tamong keu ranah nyan, tapi geutamong. Sehingga hal nyang ubit jeuet keu rayeuk. Ha, nyan na cit jinoe kalon bak medsos. Ha, pukul penasaran geuh dengan media sosial, peue hana tateupeue. Ya kan? Ha, cuman untuk meuseu yang positif tapeugah le that, ya kan? Leubeh dominan ho gara-gara droeneuh kalon. Peue keu hal negatif jih atau keu positif jih? Leubeh dominan keu positif. Positif. Ha, meunyoe bak media sosial. Hana that ramé nyang negatif jih. Cuma sidroe dua man sagai, ya kan? Oke, oke, oke. Hanya bak TikTok nyan tingkat lôn kayém kusaba. Ha, kan? Ya, meunyoe beureukoh ka hana kusaba. Si peugah na ureuëng ubé kapai di tu. Soe nyang beureukoh nyang terkenal Akmal. Ha, kan? Korea that na Akmal kan? Hayeue lah, ya kan? Singai grup kan? Tapi hana nyan, hana goyang tu. Nyang beureukoh. Nyang jinoe kukalon ka tenang, ha. Oke. Lagée nyan meunyoe pandangan lôn ngon teuntang nyoe. Tergantung tanyoe lah, ya kan? Lagée ibarat tapeugah tanyoe mat sikin. Ya kan? Oke. Ya. Sikin nyoe kon sangat berbahaya. Meunyoe mat lé ureuëng-ureuëng hana meuteuntée, mat lé aneuk miet, ikoh na neujaroe, ya kan? Tapi nyoe tanyoe mat kan? Tasik boh amplam, kan ya? Ya, boh kan? Ya. Ha, tapeusieng gulée, tapeusieng kot, bermanfaat. Oke, oke. Nyang keumeunan meunyoe media sosial. Oke, siap. Oke, terakhir Bang Imran. Peue nyang droeneuh ingin sampaikan kepada Gen Z, Gen Z mungkin yang memang ureuëng nyoe hana gohlom na yoh masa konflik uroe jih. Dan teuntée jih kan awak nyoe taceritakan masalah konflik, ureuëng nyoe kan belum pernah merasakan kiban kelamnya di masa konflik. Hanya tengok-tengok yang gen-gen peue dah kan, dia gen peue? Milenial. Ya, milenial kan, milenial lah. Gen Z, nyoe mantong Gen Z sangat. Ha, milenial, milenial. Orang apa dia apa? Pane, Iyub, Iyub, Iyub. Iyub apa? Iyub Warbe. Iyub Warbe, berarti kan milenial di. Milenial. Peue nyang droeneuh ingin sampaikan kepada ureuëng nyoe kira-kira? Kiban aneuk muda jinoe bak pandangan, pandangan droeneuh. Bak pandangan Bang Imran kiban aneuk muda jinoe? Ya, harapan lôn keu bak bandum aneuk muda, aneuk muda Aceh ataupun Gen Z, aneuk miet barayek takheun nyoe bahasa Aceh. Ya. Jadi bak media sosial nyoe beuhati-hati. Karena dasar nyoe, dasar tapeugah ju media sosial nyoe, nyoe kon geutanyoe, kon ciptaan ureuëng tanyoe nyoe, kon atra geutanyoe, nyoe atra gob. Cuma ka tagunakan lé geutanyoe. Jadi bèk salah kaprah. Ya, ban, nyang phon that, tajaga maruah keluarga teuh. Ayah ureuëng chik kan. Pulang kadang-kadang geutanyoe na agak jôk bak beuet. Ya. Jadi bèk melewati-melewati that. Oke. Ha, baik kan? Menyangkut dengan masalah, apa kun? Perang, kena sabe bak TikTok ya. Perang nyoe jih kan. Apa, hana, karena tanyoe hana terasa mungkin, hana terasa masa konflik, mai dah tajeuet peugah haba barangkaban. Ketika misalnya na terasa ataupun na cerita lé ureuëng tuha-tuha kiban pedih, kiban hadeup masa konflik, hana cerita barangkaban. Pokok jih geupeugah lé ureuëng tuha, jak ukeue ingat u likot, pokok jak ukeue ingat u likot. Jak lam seupôt ingat keu peue? Kumai ya? Jak ukeue ingat u likot. Jak lam seupôt ingat keu peue kan? Hantom tadeungoe cit. Ingat keu peue? Ah, keu nyan, kena geupeugah dalam bahasa istilah ataupun nasihat kan? Ya. Nyoe beutagunakan nasihat-nasihat nyan. Artinya meunoe, ketika tapeugah haba bak media sosial nyoe kan ramé ureuëng nonton. Ya. Ramé ureuëng kalon. Enteuk icok manfaat lé gob. Ah, icok manfaat lé gob, diedit, ipeukab keunoe keudeh enteuk ka hana sapeue geutanyoe. Oke. Dan le takalon ureuëng nyoe, ya kan? Ah, meunyoe menurut lôn ya nyang positif mantong, ya kan? Nyang positif mantong bak media sosial, bèk melewati-melewati that. Lagèe nyan jih. Oke. Lakukanlah selayaknya. Selayaknya. Oke. Oke. Ah, kemudian nyoe begitu, di luar media sosial, Bang Imran kan. Dengan aneuk-aneuk muda jinoe atau aneuk-aneuk kuliah yang kritis terhadap kebijakan-kebijakan pemerintah, nyang kiban tiba peugah masukan atau nasihat dari Bang Imran. Contoh misalnya lagèe baroesa kan na demo dari mahasiswa yang kritis. Mungkin mereka kan punya pandangan tersendiri terhadap sebuah aturan. Contohlah, tasebutlah, lagèe aturan JKA. ureuëng nyoe kan di demo. Ya. Nyan seperti jih penting cit nyan pemahaman nyan kan. Tapi nyang leubeh spesifik langsung ngon Bang Nurlif, juru bicara pemerintah Aceh. Oke. Cuma jeuet lôn peugah bacut na buku kan. Karena na lôn nguping-nguping cit kan. Ya, ya. Nyang tujuan Mualem geupeugöt Pergub Barosa, geuneuk perbaiki data. Oke. Perbaiki data. Karena selama nyoe kan terdata 1.300.000 droe nyang ditanggong lé JKA. Ya. Dari masa Bang Wandi. Oke. Sampai uroe nyoe. Oke. Jadi menelan biaya NAPBA per tahun 800 miliar. Oke. Ureuëng sakét hana di nan. Pakon hana di nan, dalam 15 thon nyoe kan na ureuëng meuninggai. Na bak gampông droe, gampông lôn na ureuëng meuninggai. Ya. Oh, nyan na ureuëng kaya nyang na nan ginan hana pernah meuubat meusigoe pih. Mang keupeue nan ka mubazir. Na nyang merantau lom. Ya. Jadi data nyan keuneuk perbaiki. Jadi sigohlom berhasil geuperbaiki data, awai that bocor bak media. Oke. Bak Serambi tamong. Mubeungèh di ureuëng, sang-sang Mualem ka geucabot JKA. Nyan yak seubab. Sehingga termakan hasutan nyan, tiek keunoe, tiek keudeh, peucop keunoe, peucop keudeh, sehingga didemo lé mahasiswa. Yue cabot nyan karena na desil. Padahai desil nyan teungoh geuperbaiki. Hana peue-peue desil nyan. Jadi, Mualem sayang that keu rakyat, sayang that keu mahasiswa, teugeukaleuen demo nyan ka laén. Na mahasiswa nyang ka meujanggut. Na mahasiswa nyang ka putéh ôk, kan? Iba bendera bintang buleuen, nyoe ka keu lé mahasiswa. Alah, cabot ju keudeh, dah jih laén. Oke. Sabab jih mandum-mandum anggarannya harus dengan pergub. Nyan tu akan geupeugöt Pergub 53. Oke. Abak dasarkan Pergub 540 JKA nyoe masa Bang Wandi. Oh nyan Pergub 52 thon 2026. Ka geucabot barosa kan? Untuk perbaiki desil nyan. Meunyoe hana taperbaiki desil, talanjutkan ju JKA bebas lagèe nyang kana, tanyoe rugoe ureuëng, pemerintah Aceh. Ya. Amdeh péng nyan jeuet tagunakan hal laén. Nyang laba awak jih BPJS. Karena ureuëng sakét hana meu-500.000 droe pih per tahun. Amprahan 1 juta lhèe reutôh. Soe rugoe? Ya. Man bah hai preh beulagèe tabalek-balek jaroe aju. Padahai piyoe ureuëng keu desil, bah hana peue-peue. Lôn na lôn cuba lôn jelaskan nyang padit-padit geu bak, termasuk bak media sosial kan. Meuapui teunak droe. Ya. Kah awak meuliah, kah kajak, ka dukung. Nyang salah pat teuh. Ya. Kecuali Mualem gak cabut JKA, itu baru salah. Tapi geuperbaiki data, nak selamat péng. Oke. Ka keuh bèk korban barosa teungoh demo, takot teuk paké kan, roh darah ka keuh geucabot ju keudeh pergub nyan. Nyoe di teungoh geuperbaiki data, tameulakèe dalam padum buleuen nyoe beubereh. Ya. Untuk keterangan nyang resmi jeuet tanyong bak Bang Nurlif sebagai juru bicara pemerintah. Lagèe nyan. Oke. Nyoe bacut Bang Imran. Dari, karena sebelum jih kalau kamoe undang si Alil, Khalilullah yang demo barosa lah, yang termasuk yang terlalu vokal kan. Ya, ya. Jadi kamoe lakèe dari perspektif jih, pandangan jih, dan dari perspektif Bang Imran. Jadi yang lôn tangkap memang hampir seirama nyoe kan. Cuman beda perspektif mantong. Ya. Ha. Jadi, lagèe Bang Imran peugah bunoe, na nyang putéh ôk segala macam, na nyang ka tuha-tuha lah demo. Dalam demo. Ha. Dan sempat dijelaskan lé si Alil yang bahwa watèe nyan awaknyoe aliansi mahasiswa, tapi na ureuëng dari sipil ingin gabung, join. Ya, silahkan, asalkan bèk rusuh dan maksudnya ikut, apa nama, ketentuan awaknyoe, iba bendera segala macam nyan, bukan dari awaknyan, mungkin dari ureuëng masing, dari sipil. Ya, ya. Inisiatif. Ha. Nyang keu dari sinan lah, kekhawatiran Mualem kan? Ya, dan dari, ya, nyan yang poin pertama mungkin, bèk terjadi, apa ni, bèk terjadi simpang siur berita kan? Ya, ya. Ha. Dan yang kedua dari segi JKA bunoe, mereka setuju. Jadi sempat lôn tanyong, "Bang, Iran setuju jika ureuëng, apa ni, ureuëng kaya ataupun ureuëng nyang ka geujak meurantau, na ureuëng ka meuninggai." Ya, kewarganegaraan asing na, nan deunga. Sedangkan iuran mantong tabayeue, tapi hana ipakèk, kan? Mereka tidak setuju, tidak setuju. Tapi yang jadi poin mereka, ipeugah meunoe, seharus jih sebelum ditetapkan desil-desil nyoe, perbaiki lé data, baru peugah aturan. Ya, ya, nyoe awai tiek aturan lé, desil, sedangkan desil nyoe yang dianggap ureuëng kaya, kadang-kadang bak data bunoe hana bereh, kadang-kadang ureuëng na geujok, apa ni, kredit keu gob segala macam. Padahai ureuëng gasien, maksudnya data belum sinkron, tapi kebijakan ka teubiet. Nyan masalah awaknyan ya, peugah. Maksud jih, nyan silapeh kali audiensi sebenar jih. Dan bahkan Mualem uroe demo nyan na geupreh awaknyoe poh 2. Oke. Bèk hai tem lé audiensi. Oh, ya. Teutap yue peutreun Mualem keunan kan? Hai tem. Padahai na geupreh. Oke. Nyang keu, mahasiswa nyoe hana salah cit. Ilôn hana saboh kalimah pih lôn salah mahasiswa. Ya, ya. Tapi sesuatu kebijakan pemerintah untuk ukeue, jadi leubeh gèt musyawarah ilèe. Audiensi ilèe. Hai Mualem, nyoe kiban, nyoe kiban. Bèk tanyoe untuk grob cangguek, grob keulidè. Bang kai peugrob, tagrob baju. Ka ya? Nyan kon ka hana mampu sapeue. Tapi info jih, info dari mahasiswa, na ipeugah, agak trép Padahai meunyoe seandai jih geutreun jih Mualem, pakat meurumpok, pakat duek, selesai. Berarti kan na simpang siur berita. Kon lagèe nyan jih, Bang Sidik. Kiban? Nyoe kon dunia politik dah. Okey, kan. Okey. Jadi dalam punggong manok teubiet iték, dalam punggong iték teubiet lhok, meunan politik lah. Okey. Jadi tanyoe kan na tim. Na tim nyang dalam demo nyan. Ya, ya. Na hal-hal nyang istilah jih hana layak meuseue peugah bak podcast nyoe kan. Nyoe akan terjadi chaos nanti, nyoe akan meudeh dan icok manfaat, icok momen lé gob. Ya. Leubeh gèt geucabot ju pergub nyan, bah hai keudeh na watèe enteuk lam padum buleuen teuk geupergub ulang setelah siap data. Siap data. Sebetul jih hana nyang salah, cuma bagah that jak publikasi lé juru bicara awai. Okey. Sehingga terkontaminasi adik-adik mahasiswa nyang deungoe nyoe beungèh, meulông pih beungèh. Uma Mualem ka geucabot JKA, kiban beungèh tu. Padahai kon geucabot JKA, ya kan? Perbaikan. Perbaikan data. Cuma bak dosil nyoe. Jadi bang kalau lé-lé syara di gampông, ilông dosil 8, nyoe payah kubayeue. Padahai hana sibah bayeue. Ya. Dinas Kesehatan, Kepala Dinas Kesehatan Aceh komunikasi dengan kepala rumah sakit. Ba KK asli, ba fotokopi KTP, ba KTP asli, peugah surat dari keuchik, perbaiki langsung dosil nyan. Teuma nyang taperbaiki satu persatu, meuthon na lheueh. Ya. Lakèe meu'ah, nyang taperbaiki satu persatu meunan, bagah lheueh langsung. Teuma nyang taperbaiki secara mandum meudeh kan trép butuh waktu. Troh meunan buleuen nyan. Ya. Nah, maka jih, bèk ya, ulôn ka lheueh peugah nyan. Pakon ya keu dosil 8. Ban ka sakét, ya peugah surat lé keuchik. Nyoe kurang mampu. Peutreun bak dosil nyang sebenar jih. Dosil sebenar jih. Dosil 3 misalnya. Ya. Karena nyoe dosil nyoe kon dari geutanyoe pemerintah, kon dari pemerintah Aceh. Nah, mungkin dari Kementerian Sosial ideh. Kemensos. Kemensos. Okey. Lagèe nyan Bang Sidik. Ha? Hana peue-peue. Ilông daripada korban jiwa kan, korban dek paké sabe droe belom mahasiswa nyoe kon semangat that kan. Meugebu-gebu lôn kalon. Geucabot ju keudeh pergub nyan. Enteuk ka bereh data, geupergub ulang. Karena payong hukum dok cair péng anggaran APBN nyoe kan payah pergub. Masa Bang Wandi na pergub, si pergub 40, 50, 40. Okey. Kan? Meunyoe undang-undang jih ka na, meunyoe kanun jih, kanun tentang kesehatan, jaminan kesehatan Aceh. Ya. Ya, jadi untuk memperkuat nyan kan payah peraturan gubernur. Nah, baru jiamprah péng. Nah, 400 miliar jiamprah. Ya. Thon-thon. Ya kan? Kan sayang cit kan, si ureueng sakét kureueng. Ureueng sakét hana di nan, péng le habéh. Jadi nyan lah, ya. Iuran tetap payah bayeue. Iuran tetap payah bayeue. Tapi lôn lakèe meu'ah bak mahasiswa nyang nonton video nyoe, lôn hana tujuan peue laén. Ya. Tujuan tanyoe sama-sama untuk keu gèt Aceh kan. Gèt Aceh. Jadi pak nyang kureueng, pak nyang hana paih tapupaih. Mungkin na disinformasi bacut-bacut. Mungkin lagèe meunyoe menurut Bang Imran peugah meunoe kiban, mungkin terlalu awai dipubocor. Awai publikasi lé Ya, publikasi juru bicara. Juru bicara awai Muhammad Oh, ya, MTA awai. Bak Serambi. Oh. Beungèh lah ureueng. Untuk ke depan tidak ditanggung lagi. Ya. Okey, okey, okey. Nyang lagèe nyan bacut. Okey. Misal nyang peureulèe nyang lengkap, nyang valid, langsung ngon Bang Nurlif, Okey. juru bicara pemerintah. Ya. Lôn kon juru bicara pemerintah. Ya. Kan mungkin bacut-bacut teupeue. Ya, mungkin. Tapi alhamdulillah nyoe ka geucabot kan. Ka, kali. Karena dari kamoe pih kan menyayangkan, ya, maksud sayang. Kamoe sayang lah ke pemerintahan jinoe, ke Mualem sayang, ke wakil, ke wagub Dek Fad pih sayang juga. Karena memang ai seperti yang mesti teupeue kamoe lhèe jameun watèe pemenangan awai, na roh tamong lam nyan tim influencer ka. Ha, tugaih kamoe watèe jameun ka meunang, ka abéh kamoe tugaih, ka abéh tugaih. Jadi kamoe sayang me, karena Mualem nyoe adalah tokoh yang menurut pandangan kamoe. Ya. Mualem nyoe adalah tokoh yang maksud jih representasi Aceh banget. Ya. Jadi karena gobnyan, Representasi Aceh. Karena gobnyan memang panglima awai. Ya. Alih nyan gobnyan tong Prabowo, Dek Fad tong Prabowo. Na nilai tawar nyoe pusat. Nah, dengan menang Mualem na nilai tawar. Jadi sehingga meunyoe sempat na terjadi blunder-blunder nyoe, kamoe sayang mensayangkan Mualem. Mualem nyoe bukan cuma melihat Aceh, tapi mengalami persoalan-persoalan di Aceh dari phôn masa konflik sampai uroe nyoe, ya kan? Ya. Cuma ka jroh alhamdulillah, rakyat ka geubri kesempatan keu Mualem uroe nyoe, geuyue mat Aceh sigoe. Geuyue mat Aceh. Jadi sama-sama tabantu. Ya. Pak nyang kureueng, tapupah kan, tasampaikan. Ilôn hana anti kritik dan hana anti misalnya mahasiswa demo. Peureulèe cit demo-demo kan. Ya. Peureulèe cit kan. Nyoe tanda kan sayang keu Mualem. Sayang Ingat keu Mualem. Nyoe nyang hék deungon gai peugah hatan sapeue tan tabu-tabu ka troh KPK. Ya lang yo. Hana soe peugah sapeue kan. Tabu-tabu ka troh KPK. Ya. Ka KPK meunyoe peugah-peugah ijak, oh, kabeh musoh ureueng. Ka meunan lah kira-kira. Okey. Okey, Bang Imran. Mungkin nyan nyang jeuet tabahas, eh? Ya. Nibak kesempatan kali nyoe, insya Allah nyoe memang na na nyang tinggai tapeugah lom na episode tu ke. Karena ngon Bang Imran tu meunyoe taneuk bahas tu meu-2 jam. Tapi kalau nyoe ka meujampu lawok pembahasan. Hana meunaleh. Hana meunaleh. Ngobrol santai. Beuna gadoh-gadoh deh, bacut teupeu hal nyang lucu na, hal nyang serius na. Jadi bèk serius mandum ureueng teudeungoe sakét ulèe. Atau na yang ingin Bang Imran sampaikan mungkin, kamoe tuwoe meutanyong. Bunoe kalau tabahas pertanyaan-pertanyaan, kadang na nyang tuwoe. Peue nyang lôn sampaikan, Man? Kepada rakan-rakan, apa? Netizen mandum. Netizen. Nyoe lôn ka geuundang keunoe lé Bang Sidik bak podcast. Podcast peue nyoe nan ni? Podcast. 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 Okey. Podcast. Jadi, ureueng droeneuh jeuet nonton ukeue bak channel YouTube Teungku Mail, Kapat Beurangkapat. Jika na kata-kata lôn nyang salah, nyang kurang berkenan, nyoe lôn lakèe meu'ah. Ya. Jadi, nyoe sama-sama geutanyoe tinggai di Aceh, udép di Aceh. Oh, masalah ngon ureueng nyoe luwa nyang terserah ureueng luwa. Nyang penting geutanyoe di Aceh nyoe beubersatu ilèe. Jadi, nyang keu nyan sagai. Harapan lôn bak ureueng droeneuh mandum, sesuatu nyang deungoe teuntang lôn, neutanyong langsung. Bèk langsung neuphoni laju. Ya. Kalau lôn cerita mandum meunoe buku nyang na kejadian, kan? Ya. Meusti na tinggai-tinggai bacut tacerita lom ukeue. Ya. Lagèe nyan mantong, terima kasih. Oke. Jadi nyang lôn kalon kan Bang Imran jinoe ka leubeh kalem selama di dalam pemerintahan. Ya. Ya, jameun meunan gadoh paké berita. Hang hing, hang hing tapi. Ilôn hana dalam pemerintahan. Kan maksudnya selama toe ngon ureueng nyoe lah. Maksud jih, mungkin. Ngon Mualem ka awai kan kata. Iya, kan maksudnya selama Mualem menjabat. Maksud jih, tahu memposisikan diri. Ya. Bang Imran tahu memposisikan diri. Kon bèk gara-gara geutanyoe malèe geuh nyan tu. Ya. Oke. Mesti lagèe masalah lôn ngon Karya, termasuk roh Mualem yue sutop. Oh, ngon Teungku Karya. Keu ka saba yue keudeh keu tanyoe pih ka meunang ka gubernur. Ya. Jeuet Mualem. Mantong setiap-setiap video jinoe kan? Oh, sabe-sabe. Saya ka geu lôn ka meubreueng-breueng. Biro ka saya ka geu nyang mangat ngon palèe ku pai. Tapi bèk that neurespon lé. Maksudnya, mangat bèk karu lé kan? Ya, ya, ya. Mungkin Teungku Karya meunan kalon video nyoe, adak jih hai mungkin dari kamoe, walaupun kamoe junior ron kan. Hai maksud jih leubeh muda. Adak jih bèk panyang lé, maksud jih ngak aman-aman ju. Bèk karu-karu. Sebetulnya ka selesai masalah. Oh, ka selesai. Cuman tinggai agensi dah tem peutreun ni Karya. Hai, hana lakèe. Hana lakèe meu'ah meusigoe bak ureueng inong lôn nyang gak hana salah. Lôn lakèe meu'ah bak almarhum bak bandum video ku peugah, meujuta ureueng nonton. Lakèe meu'ah lôn, gentleman. Jadi di nan salah ngon ureueng inong lôn hana lakèe meu'ah. Nyoe lôn hana salah lakèe meu'ah nyoe sama-sama bak media kan. Ya. Bak terlibat ureueng inong ngon aneuk miet nyang hinan. Okey, nyang kinan ron panah nyoe. Kan, tapi hana panah lé. Tapi nyoe ka, jinoe ka aman. Ka aman. Adak jih bèk karu-karu lé, keudroe-droe tu. Oke, rekan-rekan, mungkin nyan nyang jeuet bahas nibak uroe nyoe. Oke. Seperti biasa, siapa lagi bintang tamu yang harus taundang di podcast, silakan komen di bawah. Bang Imran, terima kasih ka hadir di podcast. Kamoe sama-sama. Doa semoga sehat habis-habis, sukses selalu untuk Bang Imran untuk ke depan. Amin, ya Allah. Boy, meunan cit terima kasih ka hadir inoe, Boy. Lôn pih leubeh-leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, ya kan? Ya. Yang penting ka hadir lé ateueh undangan ureueng nyoe. Oke. Siap. Terima kasih si lôn kan. Kamoe pih sangat berterima kasih, ya. Ya. Oke, rekan-rekan, terima kasih. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.